daripada pemerintah. Cara cok sikap, geutanyoe pemimpin-pemimpin nyang na lam gampông, jangan tinggal diam. Judi online watée merajalela, Teungku, kalian itu bertanggung jawab. Pak Keuchik ikut ambil alih, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, kalian semua besok akan menanggung resiko ateueh kejadian di bawah kepemimpinan kalian, termasuk kepala dusun. Mandum na gaji. Nyoe gaji nyoe ialah untuk kinerja geutanyoe paleng ubit, Teungku meutuah. Tingkat kepala dusun, kalon dusun droe teuh maséng-maséng. Dit na ka maksiet meurajalela uroe nyoe, soe na peureumeun? Paleng-paleng tapeugah sidroe dua taga, nyang peubuet-peubuet ju. Dinas syariat keudroe. Departemen agama keudroe inan, agama keudroe, ureuëng keudroe. Sang-sang kon tanggong jaweueb tanyoe. Singoh geuhôi teumandum teugeutanyong lé Allah. Itijeuet peutamong péng nyan lom péng koperasi merah putih haram jadah nyan, nyan cukup sakét até ku. Iteupeue inoe ureuëng Islam. Makanya sabe-sabe igése pikiran teuta peugah haba nyoe. Nyan teuta jok sie bui, itijeuet kheun hareuem. Neupeujeuet sie bui droeneuh. Hai keu hareuem nyan. Sie uleue hareuem. Sie eungkong hareuem. Péng aneuk yatim keu haram jadah. Péng ureuëng gasien uet. Meunyoe péng hana hareuem meudoe. Nyan péng riba nyan, Teungku, keuneuk kalon sagai soe na tulak i Aceh. Biasa meunyoe péng, hai, teubiet lidah-lidah bacut na. Meunyoe péng. Riba, dosa riba, Teungku, neulop lah lam kitab. Lam kitab Jawa kok jan tuléh. Man kamoe, Teungku, kiban cara, ada seorang kepala desa kan, geujak bak lôn geujak tanyong, "Teungku, meuseu kamoe tulak kiban cara, Teungku, nyoe?" Hantom tulak. Lagée tu ureuëng tulak geureubak. Tapeugah aju ilôn hana kuteken, hana kupeue, kubék neujok gampông lôn. Kira-kira ék meuresiko? Geupeugah lé peurangkat, resikonya ialah han ibi lé dana gampông. Hebat permainan pemerintah. Neupeugah siat bak pemerintah, lôn peugah, lôn peugah. Neujok nan-nan lôn, neujok alamat-alamat lôn, nomor-nomor HP lôn, neujok siat bak pemerintah. Lôn nyang peugah. Meunyoe ngon gara-gara jitulak péng dana Koperasi Merah Putih nyan, itheun péng gampông, cok péng gampông kajok keu ma keu mantong, peugah bak awaknyan. Nyang barakon hana péng gampông udeb makmu tanyoe bansa Aceh, kon bansa deuk geutanyoe. Keukompakan luar biasa gohlom itamong péng gampông. Pajan péng gampông ka meurusak? Nyang na ngon gara-gara itamong péng gampông, dek na paké keusiek ngon masyarakat. Sadarlah kalian, tanyoe nyoe meuwibawa itu karena hasil bumi melimpah ruah, kon gara-gara ijok péng bantuan lé pemerintah. Jameun hana itamong nyang na bantuan pungo nyan, watée bak khauri kompak ureuëng tuha muda kerja sama meuidang lagak ka. Lheueh tamong eungkong nyan, iteupeugöt tenda-tenda barô nyoe ka hana soe peureumeun lé, ka khauri hana soe jak lé. Neupreh uroe teuk maté, neuseudiakan pet aju, neusomprot keudroe, neutrom keudroe aju inan. Hana soe peureumeun lé. Beujinoe babah ureuëng meuninggai soe nyang kaya peureumeun that. Kon bék lé keujeuet tahe that ngieng tulông putra lé. Kamoe suji bék sampai GR bak tapeugah haba. Iron neupeutama-tama atra bak foto nyan. Maksud droeneuh meunoe, bak foto lagak goe ureuëng nyang meunan. Hai nyoe hana woe lom mi meutuah, dari 12 Rabiul Awal teubiet dari rumoh kudeh u Blang Pidie. Dari Blang Pidie nyan langsung tembak beukelam di Banda Aceh, dari Banda Aceh keunoe. Pajan tateumé boh beudak, boh beudak siang malam ham teumé. Agé na aju jih po-po meunan bék lé neupeusoalkan, meunyoe emang droeneuh kureueng paih pandangan, ya keuneuk keudeh ju. Ya kan? Nyoe sang-sang lagée peulaminan linto di watée beugöt meunoe, ya. Peue linto-linto pih ka useueng. Teungku RK Putéh. Nyoe teutuléh hana tanyong balon, bukon geulak geutuléh nyoe. Ka jameun Fir'aun ka lheueh kupeugah. Nan lôn Putéh RK, kon RK Putéh. Enteuk deh, deh, deh. I gob hana jiteupeue RK nyan peue atra. Kon gob, adak droen pih hana teupeue. Soe teupeue RK nyan, soe? Ka hana. RK nyan nan arwah abi lôn. Jadi meunyoe Teungku RK putéh, kon nyoe ureuëng. Nyoe tanyoe ka hék tapeugah, Teungku, ka hék tapeugah. Aléh hana eu HP, aléh hana HP awak inoe, hana kuteupeue kèe. Droeneuh pasti neukheun meunoe, ka jeuet cit. Droeneuh kon RK, berarti droeneuh kon putéh. Pang ka putéh that man droeneuh. Ka meunan? Nyan putéh nyan lakab lam dayah jameun. Kon galak-galak lôn boh-boh lôn. Hei lôn ku putéh. Hana nyoe, na ceureumen di rumoh ku mantong. Nyoe kon kok hék ka tapeugah mulai 2017 ka habéh bak saboh Aceh ka tawét tiak dakwah, kali tapeugah putéh RK, putéh RK, uroe nyoe RK putéh lé iboh. Nyoe ibarat layang, kon layang sengét teurajée droeneuh nyan. Lôn peugah singkat mantong. RK nyan nama dari lahé arwah abi lôn, RK nan geuh nyan. Peue teuma RK nyan? Rajkumar. Ya, ngon adu pui. Pasti neukheun meunoe kan, berarti keturunan India. Ya pastilah. Tapi Teungku, teukamoe kalon kon hana hi aneuk muda India, hi bandét droeneuh. Hana meudaleh. Adak bandét pokoknya India. Singkat-singkat mantong, dari India jameun ureuëng syiek lôn kan keupengen mencari sebenarnya Tuhannya nyang teuh. Nyoe singkat mantong lôn peugah. Kan kalau India kan agamanya Hindu kan? Gobnyan han meuteumé Hindu. Meunyoe Hindu, Tuhan nyang keu patong-patong budok nyan inan nyan. Gobnyan hana paih, kon nyoe sang Tuhan gobnyan. Teubiet dari Hindu tamong Kristen, hana meuteumé lam Kristen, geuteumé tamong lom lam Buddha, hana cit lam Protestan, abéh agama mandum geulok-lok nyan tan Tuhan. Keu leubuet kareuna hék that Teungku, ini singkat-singkat mantong, tu meunyoe peureulée leungkap that, namanya beubulu kat tadi, nanti lôn peugah babeh. Adi na masjid saboh di India, adi na masjid saboh. Kareuna leulah that, geupiôh bak masjid nyan geuduek inan. Lam até gobnyan, ho tajak mita Tuhan. Nyoe udeb hana meuteuntée tanyoe, hana meutateuoh pih udeb nyoe hana Tuhan. Kenapa banyak agama? Mandum agama na Tuhan maséng-maséng. Jadi bak geuduek-duek bak masjid nyan, teungeut beliau. Lam teungeut nyan jiék ie raya, raya that-that. Watée nyan hana teupeue kheun lom, yaitu tsunami, ie raya. Tapi karena tanyoe ka lheueh ta-alami tsunami, saboh umpama ju lagée tsunami, raya that ie. Sehingga lam ie raya nyan keuneuk trok bak beliau, tiba-tiba di ateueh ie deungoe na ureuëng meujubah putéh dua droe, muka hana deuh, pakai serban meunan, geuseunyum jaroe ureuëng syiek lôn. "Nak, kalau mau selamat, masuk ke rumah Allah." Teuingat geuh Allah nyan Tuhan ureuëng Islam. Geutamong ju ureuëng syiek lôn lam meuseujid nyan, jipeuduek lé ie abéh mandum. Nyang keu ureuëng syiek lôn nyang na tinggai lam meuseujid. Nyan dari sinan yakin keupada Islam nyang peurtama kan. Nyan doa-doa ayat seumayang sik ka jeuet, sik ka jeuet Teungku meutuah. Karena watée ka geuteupeue Islam nyoe agak laén. Jadi papa na ureuëng-ureuëng ustaz-ustaz nyan, tapi memang agak langka. Gobnyan geupeulajari, geupeulajari mandum agama geupeulajari. Bahkan nyan Injil, Bible nyang uroe nyan sempat geubongkar lé ureuëng syiek lôn thon 80 inoe di Aceh. Geubongkar bahwa itu adalah penipuan, penyesatan, bukan Injil yang asli. Ureuëng syiek lôn geuteupat mandum nyan. Bahkan bahasa Perancis, bahasa apa kheun nyan, jeuet keuh bahasa-bahasa luwa. Jadi, beudôh inan jak seutôt teuk diarahkan oleh seorang, peue kheun, pendeta ulung di India dia. Ipeugah teuk, "Kalau mau cari Islam Asia Tenggara, masuk Indonesia," geutanyong bak kiai di Indonesia, "Pat taseutôt Islam?" Akar peradaban Islam itu di Aceh. Seutôt ulama Aceh. Tamong keunoe u Aceh. Pat santek, Krueng Mane, Aceh Utara. Neucok hinan neupeu-Islam lé ulama Aceh, neuboh nan Abdullah. Maka watée nyan, beliau tamong dalam pesantren Darussa'adah, Peukhalifah Rayeuk, bak lheueh nyan meurumpok tamong bak dayah Abon Abdus Samad Jeunieb, baru beliau bergelut dalam medan dakwah. Nyan habéh geubongkar mandum masalah-masalah kristenisasi tahun 70-an, oh, 80, tahun 80 nyan. Ka mulai ureuëng syiek lôn. Jadi nyang peureulée taneuk peugah, Bu, ureuëng syiek lôn bak watée nyan nama beliau karena kana nama Islam, maka nama beliau Teungku RK Abdullah. Geujak dakwah nyoe bak daerah nyoe, Tangse nyoe, Pidie cit abéh nyoe. Abéh, Aceh abéh. Bahkan berkali-kali beliau sempat ditangkap bak masa nyan, kan teungoh DOM Aceh kan, masa Soeharto, ya. Nyan watée geupeugah haba ureuëng syiek lôn ateueh panggong, "Di mana yang kalian kenal Teungku Putéh nyan?" Kreueh geupeugah haba, "Hana kreueh lôn mi." Ureuëng syiek lôn meunyoe ka geukheun A, nyan hanjeuet na ureuëng bantah nyoe. Meunyoe bantah, A nyan geupajoh, ureuëng-ureuëng bantah geupajoh. Memang kha that ureuëng. Terakhir beliau kan sempat meureumpok dengan Ahmad Dewi, ya, Allahummaghfir lahu keduanya, Allahummaghfir lahum keduanya. Bahkan meureumpok saboh panggong. Dua ngon Teungku Ahmad Dewi, nyan peujuang-peujuang thon 80 tu. Meureumpok tamong dalam penjara Rancong Lhokseumawe. Ceritanya panjang, Teungku, panjang that-that. Tapi hanjeuet tapeugah abéh that, karena nyoe memperingati uroe lahé Nabi, kon memperingati RK. Maksud jih bék mumang, bék salah-salah, Teungku, kan. Hai, memang bukan masalah, kan. Tapi kan kalau sudah paham, singoh teuntèe ngon gob kon. Ilôn na kudeungoe geupeugah keudroe kon nyan. Nyang meunan maksud lôn, bék salah taartikan. Cuman teuntèe ngon gob, Teungku, man putéh nyan? Putéh neujelaskan leubeh. Putéh. Thon 98. Kan di Mei 98 nyan mulai bergejolak krisis moneter sampai turunnya Soeharto bak watèe nyan kan. Thon 99 beureutoh iék nama dari Aceh Merdeka jeuet keu GAM. Gerakan Aceh Merdeka nyan thon 99 lôn ka lam dayah. Jadi bak watèe nyan na Panglima GAM dari Aceh Utara, keubeutulan pimpinan dayah lôn bak watèe nyan adék mak geuh nyan. Maka geurumpok peutamong seunjata watèe nyan bak dayah kamoe, bilék lôn agak brat u likôt. Maka geupeutamong seunjata lam bilék lôn. Ilôn pih han jeuet ku sagai seunjata meutuwah. Peugah ilôn bak panglima, "Panglima, neuba lôn, neuba lôn sajan droen, neubi lôn sikrek nyan. Neubi lôn sikrek." Geupeugah lé Panglima Aceh Utara watèe nyan, "Jak beuet jih ilèe meutuwah." Lôn na lôn beuet. "Kon, gata tabeuet jih ilèe, teuk meunyoe memang ka troh watèe, lôn jemput gata beujeuet keu, yaitu peunasihat GAM di Aceh Utara." Han ilôn jinoe, jinoe. Meunyoe han neubi beudé, neubi radio jih, pokok jih droe ku jinoe. Jok di radio geupeugah haba, mai teuka hana teupeue, taboh ju nan droe. Kheun lé pimpinan dayah lôn, "Bèk taboh nan droe keuhai mumang hai." Man peue si taboh? Boh nama samara, nama-nama palsu jih. Soe taboh yah? Lôn tanyong bak pimpinan dayah kan. Teungku Putéh kaboh. Peue lôn Teungku Putéh? Teungku Putéh hai mumang, nyoe kaboh Teungku Itam singoh teumé keu. Memang bak watèe nyan kan yang namanya pemberian hadiah dari gurèe. Nyan ata kira kan cuman lagèe tamaén-maén ku kan. Jadi watèe ka leupah panglima nyan geuwoe, mulai teuk kamoe peugöt kayèe, peugöt kayèe BO, dong sagoe jih saboh, sagoe nyoe saboh. Deh, deh, hei. Teungku Putéh tamong sigoe, geukheun meunan tu ya. Ka keuh meukeungkeun, meukeungkeun, meukeungkeun nan Teungku Putéh sampai malam nyoe ka habéh. Jadi bèk panyang that. Watèe thon 2016, nyan ka mulai lôn teubiet pidato-pidato. Rupanya na awak peumeurintah beungèh that pidato lôn. Jak lapor bak Abu Tu, Allahyarham watèe nyan kan. Seupôt ka troh lôn keunan, kheun Abu Tu, "Peue beutôi lakab droeneuh Teungku Putéh?" "Nyoe, Bu." "Oh, ka jeuet nyan, ka jeuet Teungku Putéh, ka jeuet, boh RK bak ujong." Nyan peurintah Abu, kon galak-galak lom ilôn jak boh. Maka Teungku Putéh RK leungkap. RK nyan berarti seunambong daripada ureueng syiek nyang melanjutkan visi misi menyampaikan kebenaran agama Allah lewat medan dakwah. Nyang keuh nan, katim. Ureueng syiek nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Sama-sama geutanyoe doakan para alim ulama, Istimewa gurée-gurée geutanyoe nyang na di sekitaran gampông geutanyoe, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, nyang gurée-gurée geutanyoe adalah turunan daripada para alim ulama yang menyebar di setiap gampông, dusun dan pelosok. Tujuannya ialah untuk peugadôh jahé lam tuboh aneuëk ureuëng Aceh. Maka takzim kemuliaan kepada gurée-gurée geutanyoe, demikian istimewa kepada Teungku Imum sebagai pimpinan keagamaan dalam gampông geutanyoe yang mulia atau dalam dusun geutanyoe, demikian istimewa kepada Bapak Geuchik selaku pimpinan pemerintahan tingkat gampông geutanyoe yang mulia. Ilôn bunoe watée Bapak Geuchik nyoe hana turi. Nyoe hana turi. Entah ka lheueh muat jaroe nyan, entah teuh, gobnyan hana turi lôn. Kan? Lôn bunoe idéh teungoh le khanduri memang agak mumang, teungeut pun han sép. Tapi sempat lôn deungoe beliau. Cukup tajam geupeugah haba bunoe. Sang gohlom geuteumé, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," jih langsung. Artinya, beliau itu cerdas, carông ureuëng. Lôn secara pribadi mi, lôn angkat salut. Dubnan cepat neumeututoe, hana meusireuk haba beliau. Yang kedua, nyoe demi Allah, memang hana lôn turi beliau nyan. Hana lôn turi, nyang teuh ureuëng hana lôn turi. Tapi yang namanya kebaikan tetap saya sampaikan. Yang kedua, terharu lôn. Termasuk lam gampông droeneuh, Bapak Geuchik yang memberikan sepatah dua kata. Karab beh Aceh kuwét lom. Bak gampông gob Teungku. Sepatah dua kata geutanyoe lakée kepada Bapak Geuchik atau yang mewakilinya. Aléh peue geupuliek Geuchik hana teupeue lé. Nyan Geuchik droe geuék droe geujeuet geupeugah haba. Alhamdulillah. Óh lheueh nyan istimewa lom, beudroe geubagi péng keu aneuëk yatim, luar biasa. Artinya ada kepedulian beliau untuk terus menyantuni aneuëk-aneuëk yatim, na perhatian. Walaupun péng kon sepenuhnya atra gobnyan, tetapi kan maksud jih gobnyan nyan rayeuk that beureukat mi meutuah, rayeuk that-that. Neupeugah lé Nabi, meunyoe geutanyoe mi meutuah, ka hék taklik teungoh-teungoh malam tameudoa, taklik bit-bit klik, tapi mata hai teubiet. Na, na. Tapaksa lom, taklik lom, han tatu'oh su ka lagée su nini pelet, tapi hana teubiet mata. Nyan ie mata geutanyoe sedang mengalami permasalahan. Maksud jih meunoe, bék sampai neujak peugah bak lakoe teungoh neuklik-klik hai teubiet. Bang, ka tho, ka tho. Geukheun lé lakoe, neujak aju bak RO neujak isi ulang. Ie mata nyang hai tem teubiet ketika geutanyoe menangis, geutanyoe mengadu sesuatu kepada Allah. Nyan dum ék seudeh ie mata hai tem teubiet, beuneupatéh. Kata Nabi, hatimu sedang bermasalah. Até meunyoe teungoh meumasalah, itu mendekati kepada kreueh até, naudzubillah. Obatnya paling mudah. Neuyue seudeukah keu aneuëk yatim, neuyue gusuk ulée aneuëk yatim. Tapi mi, ayah, hadirin yang berbahagia, bisa kita pastikan gusuk ulée aneuëk yatim, jika dipersentasekan ureuëng di Aceh ada 30 juta jiwa, hana meusijuta pih nyang muphom. Bit lôn peugah. Bu ureuëng nyang galak that santun aneuëk yatim, teungku, salah cara gusuk ulée nyoe. Lam kitab kon meunan. Gusuk ulée aneuëk yatim neupeugah lé Nabi dari likot ukeue, dari nyoe likot nyoe tarek ukeue. Lhée goe. Barô tulak bacut com watée, kon tulak meunoe. Dari likot ukeue. Apabila geutanyoe taneuk jok seudeukah keupada aneuëk miet nyang fakir atau miskin, maka dari keue u likot. Untuk apa? Itulah cara melembutkan hati kembali. Ketika hati sudah lembut, mudah siat-at iteubiet mata. Ta-eu gob hana breueh uroe nyoe, nyan teugugah ju até. Weueh. Nyan apabila ka leumbut até, tapi taneuk gob hana meupeue tagun, hana rasa prihatin mubacut, hati sedang bermasalah. Hati-hatilah, mi ayah yang berbahagia. Maka, alhamdulillah, tameulakée bak Allah, Pak Keuchik droeneuh beusabe-sabe dalam lindungan Allah, beuneubi keuseuhatan sabe, ya Allah. Amin, ya rabbal alamin. Selanjutnya, Takzim keumuliaan keupada peurangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe juga keubagian. Istimewa kepada para pemuda lewat ketua pemuda. Ini sangat kita apresiasikan bahwa pemuda gampông droeneuh mi, alhamdulillah. Bunoe lôn trok watée paih seumayang Isya. Inoe gohlom na ureuëng nyoe. Luar biasa, lôn kalon peumuda gampông nyoe punoh lam lasah, punoh. Teutrok lôn, lôn kalon aneuëk muda teukeujot lôn. Ya Allah, aneuëk muda gampông nyoe punoh meulasah sampoe trok u luwa teudang-dang. Nyoe ôt noe keubeurhasilan neumeungui atra nyoe mandum, kon buet ureuëng tuha, mandum buet aneuëk muda. Pakon Teungku beurani neupeugah meunan, ka hana neungieng droeneuh? Meunoe mantong, eunteuk lheueh dakwah tangieng. Tahôi ureuëng tuha, tayue lheueh tenda dah. Até? Ha, até, dan han geuték. Takheun bak ureuëng tuha, "Abu, nyan tenda neulheueh lé droeneuh peureuté Abu, Abu." Kheun lé ureuëng tuha nyan, "Mah hana seunang kah ka eu kée udeb dua uroe teuk?" Hana soe peubuet. Inilah kinerja para pemuda dan kita ucapkan terima kasih yang mudah-mudahan dak meujeuet, hai para pemuda, pertahankan persatuan dan kesatuan kalian, arahkan kepada ranah keagamaan. Dakwah ka neutem peugét, ka neutem meuhék, meureuôh reuah, nyoe lagée nyoe cara neupeugét. Ini bukan cuma-cuma. Nantinya semua ini akan ada imbalan khusus daripada Allah melalui Nabi yang mulia, ureuëng syik lôn. Tetap na imbalan. Soe nyang tem korbankan sesuatu, tidak punya harta, na pikiran. Oh, pikiran pih hana jalan sagai. Dia punya tenaga juga ikut dia korbankan untuk merayakan hari kelahiran baginda Nabi yang mulia. Singoh, Teungku meutuah, singoh. Singoh akan geutanyoe meurupah-rupah untuk jak jak meurumpok ngon Nabi, Teungku meutuah. Tapi eunteuk nyan talanjutkan, ureuëng syik nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Selanjutnya, takzim kemuliaan, yaitu kepada Teungku yang menghubungi ulôn tuan, yang oleh beliau kita ucapkan terima kasih, penuh tanggung jawab, sampai-sampai 5 minit tiga geutelepon. Baru lheueh tapajoh bu geutelepon, "Teungku ka neujak?" "Ka, ka lôn jak nyoe, ka bak jalan." "Ôt na ka trok?" "Ka jih droeneuh neupreh jih nan, pokok jih hai trok, tameulakée bak Allah, bék na halangan." "Göt Teungku, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Gohlom tapeureubah rungkring, "Teungku, ho ka trok?" Tanyoe bai tanyong. Tapi kita angkat salot, Teungku. Artinya beliau benar-benar bertanggung jawab lewat amanah yang diamanahkan oleh masyarakat kepada beliau. Karena meunyoe hana trok Teungku, ateueh nyan ira nyang ka pasti, nyang ka pasti. Maka jih teubiet-teubiet geutanyoe watée ka trok, baru teunang gobnyan. Alhamdulillah, kita ucapkan terima kasih kepada beliau. Mudah-mudahan apa yang telah beliau kerjakan nantinya juga diberikan pahala dan imbalan oleh Allah di yaumil akhirah. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada seluruh hadirin yang sudah berhadir, mi dan ayah, kakak, adik, abang, gurée-gurée ulôn tuan, termasuk istimewa kepada gurée cilik yang mungkin beliau yang membacakan ayat suci Al-Quran bunoe. Walaupun hana lôn kalon, tapi suara alhamdulillah. Watée neutarek kasidah, ibudoh bulée lôn nunggu. Pakon ibudoh bulée? Pakon? Karena na bulée. Iban nyang peugah sijuek. Nyan saran lôn, gurée meutuwah, bék teupéh ngon rukok lé droeneuh. Kôb jai nyang leting-leting droeneuh, muntong cék-cék ubénoe, thon-thon 2017, saboh panggong ngon lôn. Ada yang membawa kasidah, ada yang, bék lôn peugah nan, bék lôn peugah nan sinoe, ha. Watée meurumpok ngon lôn, sabé lôn naseuhat, nyak, bék teupéh ngon rukok lé, nyak. Nyoe droeneuh punya bakat. Su mantong panyang, mantong meuleuengking su nyak neupeutheun. Soe tuoh droeneuh singoh jeuet keu juara MTQ internasional, hana teupeue tanyoe. Sehingga mungkin karena hana sering meurumpok kan, hana sabé. Mungkin teupéh ngon rukok. Thon-thon 2019 baroesa meurumpok lôn ngon lôn, ka beda suara. Ka hana galak teuh lé watée tadeungoe. Maka bak droeneuh bacut lôn sarankan, mungkin secara ilmu droeneuh leubeh manyang, secara ileumèe leubeh tuha ulôn tuan, maka salinglah kita nyoe mengingatkan untuk mencapai kesuksesan di masa yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada mi dan ayah yang ka berhadir. Tujuan geutanyoe hadir keunoe ialah untuk mendengarkan ceramah agama yang punya keterkaitan na riet geutanyoe bak malam nyoe, yaitu tentang kelahiran Nabi yang mulia. Mandum geutanyoe mi mandum teuh sering tadeungoe-deungoe bak-bak pengajian, peugah lé gurée, bak-bak dakwah, ceramah atau lain sebagainya, mandum neupeugah bahwa kelahiran Nabi yang mulia tidak sama dengan kelahiran manusia pada umumnya. Yang pertama mi, dikala mendekati 12 Rabiul Awal, antara akhé malam dan awal fajar. Akhé malam keuneuk abéh, awal fajar nyoe itingoh. Nyoe mi meutuwah keajaiban Allah nampakkan. Muploh ribée mi meutuwah bintang-bintang di langét, tutôp langét. Belum pernah ada dalam sejarah, gohlom pernah. Dari pertama dijadikan langét oleh Allah, gohlom pernah na bintang nyang tutôp langét. Tapi bak beungoh nyan, pertanda akan lahé sidroe manusia yang mulia dan dimuliakan oleh Allah dunia wal akhirah, tutôp langét mandum ngon bintang mi meutuwah. Bahkan pendeta-pendeta, ahli-ahli kitab bak masa nyan yakin bahwa inilah pertanda kelahiran Nabi akhir zaman. Peungeuh mi meutuwah. Watée ka toe bak pertengahan antara akhir malam dan awal fajar, tiba-tiba dari kejauhan jikalon lé penduduk Makkah na rumoh mi meutuwah nyang udeb melebihi daripada cahaya lampu. Udeb lampu tembus kepada langét, keudeh u langét. Tumboh rumoh, keudeh u langét. Mandum ureuëng teumé kalon nyan. Sibuklah, karena gohlom pernah kejadian meunan. Seumeu udeb gohlom pernah kejadian meunan. Maka kheun ureuëng nyoe, "Peue na tutong rumoh? Peungeuh that, hantom beurakon. Jak tajak kalon jak." Plueng ramé-ramé mi, kira-kira na sikilo atau 2 kilo teuk ya. Dari kejauhan mereka kan dapat mendeteksi kan bahwa ini tang nyoe teupo rumoh. Nyoe tang nyoe teupo rumoh. Kheun lé awak nyoe, "Sang bak hi lagée rumoh Aminah na droeneuh." Beh cit, nyan tang nyan ka rumoh Aminah. Peue rumoh Aminah tutôp, plueng ramé-ramé mi meutuwah. Ternyata ada sesosok bayi yang dimuliakan Allah. Nyoe keuh nyoe iteubiet cahaya kenabian mi meutuwah. Peungeuh. Iteubiet rot jendela cahaya nyan peungeuh. Itembak siteuntang mata mi meutuwah. Demikian kemuliaan. Bék lé lôn tanyong bak droeneuh. Karena kan tadi awal kata-kata kita bahwa tidak bisa disamakan dan tidak ada yang sama dengan manusia pada umumnya. Kadang-kadang na hinoe, hai tatanyong ilée kan. Hinoe meunyoe lahé hinoe mi, na peungeuh-peungeuh rumoh nyan? Halo? Na? Kan hana, hana peue, meuineum doa, meutam bék tutong rumoh ka jeuet. Hana. Mandum sisi watée tapereksa, hana nyang menyerupai. Bahkan, maaf, maaf ya, Nabi nyan lahé kon bak teumpat lahé manusia pada umumnya, kon. Bék lôn pacéh that bahasa nyan. Kon lagée geutanyoe melahirkan horot nyan, kon keunan. Iya teuh nyan mi meutuwah. Teuhah keudroe deungon izin Allah Nabi neuteubiet deungon keumuliaan. Maka teutap manusia mulia ureuëng siang tuah. Lam kandungan hantom peugét susah, hantom kuat meulakée, hana teupeue. Karena kan bak watée nyan, ketika Aminah itu sedang mengandung, Abdullah neuwoe bak Allah. Kiban nyang peurasaan mi meutuwah neucicék-cék keudroe, teungoh tamumé aneuëk phon. Tiba-tiba suami, nyang geutanyoe mi, meunyoe bahasa hana gét bahasa nyan, lagée-lagée siteungoh putus asa teuh. Ji kehamilan anak pertama kan enaknya kan geutanyoe manja-manja ngon suami, geusayang-sayang, geupeuab makanan. Tapi pat ata nyang geuteumé rasakan lé Aminah. Di teungoh-teungoh kegundahan, sedih, lagée-lagée neuplé keunyamanan lé Allah keu bayi nyang na lam kandungan. Sehingga watée ka meugrak, lalée Aminah neumat, boh até, Gadôh lé rasa nyan ureuëng syik lôn, laju-laju bertubi-tubi. Lahé Nabi geutanyoe nyang mulia hana treb meuninggai ibunda. Berpindah hak asuh kepada kakek Abdul Muthalib. Teungoh seunang-seunang ngon Abdul Muthalib, Abdul Muthalib geuhôi lé Allah. Neutitip kepada Abu Thalib. Teungoh neusayang-sayang lé Abu Thalib, Abu Thalib neuhôi lé Allah. Na saboh teuk sempat awai geupeunikah deungon Khadijah radhiyallahu anha. Teungoh na pat geuneuk meungadu Rasulullah, Khadijah neuhôi lé Allah. Jadi watée tabayangkan kisah nyoe, seolah-olah peue ilée Tuhan hana sayang keu Nabi, pakon bertubi-tubi yang dirasakan oleh Nabi itu kesedihan. Kon lagée nyan. Seolah-olah dia takalon gambaran ya, dia kan ada asumsi kan, berarti meunoe. Karena asumsi kepada ranah positif, ya, baik negatif, karena ini berkaitan dengan kuasanya Allah. Ta-analisa kan terus, oh, ini berarti meunoe. Lebih kurang, Allah tidak ingin kekasihnya menjadi manusia yang cengeng. Karena nantinya dalam ilmu Allah akan meuteuntée nyoe akan geuembankan tugas kenabian. Berat tantangan nantinya. Maka beliau harus dididik langsung oleh Allah. Kurangnya kasih sayang daripada keluarga, tapi kasih sayang Allah lah yang luar biasa, yang neupeutreun neujok kepada Nabi geutanyoe yang mulia. Demikianlah ureuëng syik nyang tuha, laju trok tantangan-tantangan, penyerangan kepada beliau. Berat tantangan mi, berat. Neukalon mi tanyoe iteunak lé gob bak media iteunak. Iteunak lé gob bak WA. Nabi meukeue iteunak lé gob. Jadi untuk apa kita ceritakan tentang kelebihan-kelebihan Nabi Muhammad? Untuk tacok contoh tauladan. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Meunyoe kon bak Nabi tacok contoh, hana teumpat laén. Karena beliaulah yang memiliki akhlakul karimah. Luar biasa akhlak Nabi, maka inan tacontoh mi meutuah. Maka peureulée tacerita sabe. Saboh uroe, di pasar Madinah na ureuëng nek tuha sidroe. Nek cukup tuha. Neubayang-bayang ju ureuëng nyang meukat bak pasai lah. Memang geujak meukat, nek nyan geujak meukat u pasai mi meutuah. Tapi gobnyan kon sibok bak geumeukat, sibok bak geujungkat keueng keu gob. Trok keunan poh 6 suboh, neubuka lapak, neupeuduek ujoe, yaitu makanan. Meukat gobnyan. Geulewat ureuëng. Geukheun lé nek tuha, "Pak, neupiôh, Pak, neupiôh." Geutunyok dagangan gobnyan, geutunyok, "Piôh." Watée geujak ureuëng geunak tanyong dagangan gobnyan, peue geumeukat nyan. "Mami, nyoe padum, Mami?" "Bék ilée nyan, bék ilée nyan, na peue lôn neuk peugah." Nyan lé na bak geutanyoe teuh neucép-cép keudroe nyoe. Ata droe ka geureumpok peureumeun keu gob nyang peureulée beuteumé peugah. "Hai mami, lôn jak lôn neuk tanyong nyoe padum hareuga." "Bék, bék, bék lé nyan, na peue lôn neuk peugah. Nyoe lôn peugah bak gata, hati-hati dengan bujuk rayu dan dakwahnya Muhammad." Nyan nek-nek nyan nek Yahudi nyan. Kheun lé ureuëng, "Kenapa dengan Muhammad?" "Muhammad itu adalah seorang pemuda yatim, lagi dia pandai berdusta. Jangan sesekali kalian percaya omongannya." Rata ureuëng geuhôi. Meukat han teumé meukat, sibok bak peugah keu gobnyan. Ka habéh ureuëng nunggu sampai leuhô uroe. Meusapeue talagut. Ka poh 3, poh 4 seupôt. Tiba-tiba lewat sidroe pemuda nunggu, aneuk muda, aneuk muda tanggong. Geukalon lé mami nyoe. Lagak that aneuk miet muda nyoe, gob peue awak barô inoe peue. Aneuk miet muda nyak. "Adek," kalon lé pemuda nyan. "Peue na mami?" "Eh, keunoe, keunoe ilée, keunoe ilée, keunoe. Hantom lôn kalon gata beureukan sinoe." Hana jaweueb-jaweueb pemuda nyan ka. "Ya, lôn kalon bak rupa gata, gata teumasok aneuk miet geuakai. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, bék tatawét-wét bak pasai Madinah nyoe, nyoe teungoh-teungoh rawan that. Tanyong lé peumuda bunoe, rawan peue, Mami? Rawan akan aliran-aliran yang baru. Hinoe na pemuda yang bernama Muhammad, cukup carông bak peugah haba, kôb jai teupeungaroh ureuëng. Lôn peugah bak gata bék tatawét-wét inoe takot teupeungaroh gata-gata. Nyai Muhammad nyan cara ipeugah haba cukup hayeue, lagée busoe beurani tarek ureuëng. Tamah-tamah aju bacut, nyang penting keu gob beunteumé kheun. Kheun lé aneuk muda nyoe, "Jadi Mami kiban, meunyoe jeuet teuh woe, teuh woe. Kon ulôn peunasaran lôn nyang neupeugah that nyoe nyan." "Bék lé, bék lé, bék lé tadeungoe, bék lé tadeungoe. Pokok jih asai meuteumé pemuda yang bernama Muhammad, jauhi dia. Jauhi dia, dia seorang pendusta." Teungoh geupeugah-peugah, watée jak aju, watée jak aju. Ka 5.30. Ka poh 6. Tanyong lé aneuk muda nyan, "Mami, ureuëng-ureuëng meukat di pasai ka abéh iwoe, idroe hana reuncana woe?" "Oh nyoe, ka palong hana soe intat lôn, hana ngon lôn woe." Tanyong lé aneuk muda nyan, "Na jiôh rumoh droeneuh?" "Rumoh lôn hana jiôh, tateubiet dari pasar Madinah nyan, meurumpok bukét manyang saboh, i ateueh bukét nyan teuk lewat bukét nyan kudeh ideh rumoh." Kheun lé peumuda nyan, "Kiban hana jiôh nyang ka lewat-lewat bukét? Ngon ék jeuet neuwoe?" "Han jeuet nyak, han ék lôn ék lé, buet jeuet lôn bantu." "Ma meutuwah that gata nyak, gob that-that akai teuh." Cok lé peumuda nyan barang mami nyan, neupeuduek keunoe, neumat jaroe mami nyan meuniak puwoe teuk. Seupanjang peurjalanan, mami nyan hana im babah, lagée musém ceumeucop aju. "Hanyak gata, gata akai, hati-hati ngon Muhammad, sulet that Muhammad nyan, bahaya that Muhammad nyan." Aneuk muda bunoe hana peureumeun teupeu, hana meujaweueb pih, tugaih jak intat. Trok u ateueh puncak bukét keudeh, tanyong lé peumuda nyan, "Mami, pat rumoh droeneuh?" "Wih, pat nyang jiôh that-that jih." "Atau nyak, meunyoe memang gata ka hék, ka jeuet ôt noe mantong taintat lôn, i ateueh puncak." Tanyong lé peumuda nyoe, "Teuma ngon kiban cara neutreun?" "Hai barokon nyak, barang-barang lôn peuleueh ju ilée keudroe keudeh u yup. Barang ka jeuet mai droen, hai lôn kuduek jih peutreun ju meunan teuk." "Meunyoe nyoe geutreun ngon punggong, meunyoe ngon ulée paki nyan?" Kheun lé aneuk muda nyoe, "Bék, bah lôn intat troh u yup." Mat lé peumuda geupeutreun u yup, geuintat sampoe trok keu pintoe rumoh. Trok keu pintoe rumoh, mi meutuah nyang berbahagia. Kheun peumuda bunoe, "Mami, ka jeuet ôt noe, ilôn lôn lakée idin." "Göt nyak, göt nyak." "Hanyak, hanyak, bék lé tagisa, bék lé tagisa." Kheun aneuk muda bunoe, "Hana peue, Mami, hana peue." Geupike lé peumuda bunoe keuneuk jok upah. "Bék, bék, hana payah. Ikhlas lôn, ikhlas." "Kon nyan, kon nyan, tadong ilée, tadong, tadong." "Putra, Mami?" "Gata nyak, aneuk miet muda nyang mantong gleh that. Tatem intat lôn dum nan jiôh seucara cuma-cuma lom. Hanyak lôn teumakot ku. Teumakot ku i gata nyoe akan, peue kheun, teupeungaroh ngon Muhammad. Maka meunyoe tapatéh lôn nyak meutuah, nyoe tagisa inoe tawoe ju. Tawoe ju meutuah, bék tatawét-wét lé nyoe. Takot meurumpok ngon Muhammad nyan bahaya." "Göt, göt, göt lôn gisa, Mami," kheun mami nyan. "Hanyak bék lé, soe nan gata neuk?" "Takot-takot singoh watée lôn meukat, kadang-kadang na boh-boh reuteuek pisang-pisang wak anteuk kan, memang mudah lôn seutôt droeneuh." Kheun lé peumuda nyan, "Mami, nan lôn Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasul Allah." Mami nyan teudong nafah. Neutanyong lé droen, "Man Teungku, pajeut neuteupeue droeneuh teudong nafah mami nyan?" "Hai, Teungku, hana geutarék-tarék lé nafah." Nyan ka hana mampu peugah, eh? Teukeujot mami nyan. "Beurati nyang bunoe kon lôn kheun, lôn caci nyan keu gata?" "Nyo, Mami, ka palong. Cukôp treb bunoe ka lôn caci-caci gata, pakon han tabalah, pakon han taseuôt, pakon han talawan?" Peue na peugah lé Nabi? "Lôn neuutus lé Allah bukan untuk melaknat manusia, melainkan untuk membawa rahmat untuk sekalian alam." Subhanallah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Demikianlah Nabi geutanyoe nyang mulia. Neukheun lé mami tuha nyan beuh. Berarti Muhammad yang berdakwah, mendakwahkan Islam, itu engkau? Ya. Engkaukah itu rasul utusan Tuhan? Ya. Saksikanlah, hai Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Kafé tamong Islam dengan akhlak Nabi. Nyoe nyang peureulée peugah. Maka pakon lôn cerita ilée mi. Nyan lôn tanyong bak droeneuh. Sepanjang cerita bunoe, ada tidak kedapatan kalimat atau kata-kata bahwa Nabi membujuk, merayu mami nyan untuk tamong Islam? Na, na? Hana kan? Hana meuneuceukat pih. Diam saja dengan akhlak beliau, tamong Islam kafé. Nyoe nyang sabe-sabe lôn suarakan dalam dakwah, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Geutanyoe-geutanyoe nyoe na tugas. Mandum geutanyoe na tugas udeb lam donya. Sikureueng-kureueng geutanyoe ialah untuk mendakwahkan Islam. Bék tacok manfaat bak Islam. Reuncana taneuk peuudeb agama, tapi bék neuminta udeb ngon neuk peubloe agama. Nyoe nyang sabe lôn peugah. Geutanyoe uroe nyoe tamanfaatkan agama untuk kehidupan kita. Sementara kondisi agama lama-kelamaan layu, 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 Teungku, sampai tiada, nauzubillah. Tugas geutanyoe singoh akan geuseu'ue lé Allah. Ya, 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 hai! Ai nyoe dakwah mulod nyan. Halo. Kon uroe raya nyoe. Enteuk dah main, enteuk main. Atau keudeh, ah. Halo, halo, hai. Bék beungèh droe keu enteuk masalah lôn lom. Ka ék keudeh tapi kru keu inan ideh ka main. Laju. Ideh hana upu nyang miyueb inoe karu enteuk. Lôn peugah haba ngon mak droe laju. Adék nyan nyang sang calon ulama nyan hana mèt-mèt lé teungeut pu hana kuteupeu pike. Ideh, ideh main, miyueb main, main, main ju ideh. Jak ju, jak ju, jak ju hana pu. Meunyoe memang hawa keu, peue kheun jagong, kacang, ya, niat lakèe ju nyak beuh. Hai, halo. Meunyoe hawa kacang, jagong, nyang peue-peue nyang hawa, neujak ju neulakèe bak geureubak, enteuk tanggong lé péng gampông. Jak ju, jak ju, teunang dah. Jak ju. Ureueng syik nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Watèe takalon perjalanan Nabi, itu tidak mudah. Nabi neudakwahkan kebenaran-kebenaran Islam tentu saja tidak mulus. Bahkan tempat pengaduan beliau itu semata-mata hanya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Coba bayangkan. Ka peugah rapat kah inan. Ni maén-maén ju balon, maén peugah haba. Atau meunyoe na lasiban inan, ni lakèe ni plan babah inan ni kita. Nyoe siat taga nyan, ilôn pih leulah that nyoe, hana trép tapeugah haba 15 minét kita jak woe ju keudeh, ya. Atau ureueng kacok péng mangkajak ju lé keudeh lé beugeudeh tu. Woi lé na péng bicak. Woi lé, kadang hana jadi. Padum keu mandum. Jai that gotang rab na jadi tanyoe. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 10. Na sidroe teuk? Ha, empat keunoe. Keunoe jak, keunoe jak. Nyoe padum péng? Na kaya gula? Nyoe padum péng nyak? 150 sapo, padum jeuet? Nyoe ka 10 ka awak droe mandum, 10 ka, berarti 10.000 sapo nyang bloe beugadôh keunoe milék ka gita keunoe. Cok. Katungan, katungan. Sa, sa, ha, cok. Jak, jak, jak beugadôh, mandum, mandum. Bak saboh geurupoh ka jak keudeh, ka jak keudeh. Keudeh, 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 keudeh. Nyang bloe nyoe. Meunyoe ibi rak, rak, rak ka bloe ju. Kacok that na tong peugah haba. Tadeuet dak iya teukedah sya, mantong ka sangat inan. Udeh. Nyang bloe ju keudeh. Jak, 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 jak. Mé geurupoh-geurupoh ju keudeh. Yo keudeh, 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 keudeh. Nyang bèk lé ka gita, meunyoe gohlom beh dakwah bèk ka gita. Ureueng syik. Tapeugah bacut teuk mi teuntang keuleubehan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Droeneuh pih meunyoe seutia that deungoe dakwah, teuk sang habéh-habéh dakwah na cair PKH. Teunang, teunang, teunang. Tanyoe ateueh nama tapeubuet keubaikan itu tentu saja ada ancaman. Nyang cukup sakét geutanyoe, nyang cukup sakét. Nyang ancam kon gob. Keuluwarga droe teuh hamé kalon tanyoe. Contoh, ada tokoh-tokoh besar kafé Quraisy, termasuk di dalamnya Abu Lahab, Abu Jahal, Utbah, Syaibah, Abu Sufyan. Lôn ulang. Tokoh-tokoh besar kafé yang membenci dakwah Nabi, yang pertama Abu Lahab, kedua Abu Jahal, ketiga Utbah, keupeuet Syaibah, yang keulimong Abu Sufyan. Kumpullah mereka, yaitu di Darun Nadwah. Saboh teumpat, yaitu teumpat peugöt rapat kafé untuk merancang membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan, inan dalam nyan teungoh peugöt-peugöt rapat, kheun Abu Jahal, "Kiban cara tapike Muhammad? Muhammad teuga that jak dakwah. Ubena peungikot-peungikot geutanyoe nyoe ka abéh ikot Muhammad. Siat teuk hana lé peungikot tanyoe, mandum ikot Muhammad. Meunyoe hana tacok tindakan, yang kita khawatirkan ialah peungikot geutanyoe semuanya habis mengikuti Muhammad." Kheun Abu Lahab, "Kiban cara tapike, teuma?" Keumbali geuseuôt lé Abu Jahal, "Bagaimana kalau kita bunuh saja?" Nyan kalau takheun bunuh mi meutuwah keu Nabi. Ci cukôp seupakat. Jeuet cit tapoh Muhammad. Cara poh kiban? Kheun Abu Jahal, "Meunoe Abu Lahab cara tapoh. Tadrop i Muhammad mantong seupôt, peue malam, peue keuneuk suboh, tadrop i Muhammad taikat ngon taloe. Lheueh taikat ngon taloe, taikat bak badan unta nyang kleuet. Óh lheueh nyan talét unta nyan, jiba plueng lé unta badan i Muhammad nyan meugulé-gulé di padang pasir sampai nantinya dia mati dengan sendirinya." Kheun Abu Lahab. Na ka teumike ka peugah haba nyan? Hai, ka lheueh kupike ôt nan. Ka jeuet ka maté Muhammad. Muhammad maté. Peue ka pike kah Muhammad nyan hana syedara, hana keuluwarga. Bék lé ceurita lôn, kheun Abu Lahab. Bék lé ceurita lôn. Suku Quraisy Bani Hasyim, Bani Muthalib itu tidak akan tinggal diam. Jika dia mengetahui bahwa anak keponakannya, cucunya, saudara mereka itu mati dengan sendirinya, tentu saja mereka akan melakukan investigasi untuk melacak siapa pembunuhnya. Nyoe cit, nyang keuh barang keupeue ka peugah ka teumike hai geulanteue hai. Nyang teubek keurôi. Teuma kiban cit cara rukoh? Kheun Utbah. Ci pike cara laén. Nyai Muhammad singoh bék teumé eu mata uroe. Kok brat bahaya meutuah. Tiba-tiba rot keu yaitu rumoh Darun Nadwah nyan geulewat ureueng inong sidroe. Ureueng inong nyan ka geutamong Islam, tapi masih dirahasiakan, karena kan kloter pertama yang memeluk Islam itu dari kalangan ureueng miskin dan ureueng hana silsilah nyang luwah. Hana syahra, meuseu lagée saboh kuru meunan hana. Ét, puntông syedara. Gasien geuh nyang keu ureueng nyoe teungku meutuah. Deuh geudeungoe. Di dalam Darun Nadwah mereka tengah merancang untuk membunuh Muhammad. Sayang gobnyan keu Nabi. Geuplueng ureueng inong nyan keudeh bak rumoh, yaitu Abu Thalib. Jak peugah bak Abu Thalib, "Abu Thalib! Abu Thalib, neuteubiet bagah! Bagah Abu Thalib!" Neuteubiet Abu Thalib. "Peue na kah?" "Abu Thalib, bék lé neudong. Bék lé neudong, Abu Thalib." "Mau kujak?" "Kudeh Darun Nadwah." "Ada apa?" "Ideh awak nyoe teungoh berkumpul, teungoh rapat membicarakan bagaimana cara untuk membunuh keponakanmu, Abu Thalib." Abu Thalib tidak bisa tinggal diam. Neubeudôh Abu Thalib bak watée nyan langsung menuju ke Darun Nadwah. Trok keudeh neuteumé deungoe keudroe suara Abu Lahab nyang ikut campur untuk membunuh keponakan Abu Thalib. Neutulak pintoe nyan, buah! Geusambot lé Abu Lahab, "Selamat datang saudara kami." Kenapa saudara kami? Karena Abu Thalib hana geumucab dua kalimah syahadah. Ya, hana geumucab dua kalimah syahadah, maka dianggap saudara. Tapi bukan berarti nanti, kan ada na kitab, na kitab teungku gurée-gurée lôn banmandum, na kitab meutuléh inan Abu Thalib finnar. Nauzubillah, ya. Taiktikeuet Abu Thalib fil jannah. Tapi kon na lam kitab. Teuntang kitab nyang jituléh finnar, finnar nyan neuceue ngon pulpen. Neuniet watée neuceue nyan salah cetak. Bék sampai neuceue neuniet ngon salah tuléh, karena nyang tuléh pun ulama. Salah cetak, neuceue finnar. Banyak riwayat-riwayat, dalil-dalil yang memastikan bahwa Abu Thalib itu termasuk manusia yang Islam batin, walau tidak Islam zahir, hana Islam lisan, tidak mengucap dua kalimat syahadah. Banyak dalil-dalil, di antaranya Abu Thalib menyeru kepada anaknya Ja'far dan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kan tuha Ja'far, bék salah lôn, nyang keudua Sayyidina Ali kan. Neukheun lé Abu Thalib, "Wahai Ja'far, Ali, ikutilah Muhammad." Nyan keusadaran. "Yakinlah, hai anakku, bahwa Muhammad itu membawa berita gembira dan membawa kalian selamat dunia menuju negeri akhirat." Nyan baten. Nyang bak ureuëng syiek lôn dan le dalil-dalil nyang laén. Ureuëng syiek nyang tuha nyang berbahagia. Lagée nyan neutamong Abu Thalib, neupeukeue ateueh Abu Lahab jih lé. Abu Lahab dari pandangan mata ka meuli teumakot nyan. Kheun lé Abu Thalib, "Kah Lahab, seumaken tuha seumaken hana pat tapakée. Sampai até kajak poh hai Muhammad. Peue salah hai Muhammad? Lôn han ék kuteumike keu kah." Pakon geukheun meunan? Karena secara silsilah kekeluargaan leubeh tuha Abu Thalib ngon Lahab budok nyan. Eunteuk taeu eunteuk babak geutanyoe kadang teuk na sidroe dua aneuk keumui Lahab, eunteuk teubiet-teubiet keudroe kadang. Maka jih payah taceurita ilée meunan tuho jalan ceurita, nyan tujuan jih. Ka keuh Abu Lahab hana sôk-sôk ilée, geukheun lé Abu Thalib. Memang hana pat pakée kah, beutôi-beutôi. Makanya kan, yah tanyoe, watée keuneuk wafeuet geuh, han geujok i Muhammad bak kah. Geuteupeue kah geulanteue ureuëng. Hana sôk-sôk Abu Lahab, iem nyan. Geuputa keu Abu Thalib ateueh Abu Sufyan. "Sufyan, kah kutanyong mantong utak." "Keu jeuet lôn, Abu." "Kah lakée ureuëng hana utak. Kutanyong bak kah, i kah keu Muhammad soe? Soe i kah keu Muhammad?" Kalau garis keturunan silsilah, aneuk nyang paleng tuha aneuk Abdul Muthalib itu Al-Haris. Kawin beliau, meureumoh tangga pertama itu dikaruniai Allah seorang putra yang bernama Al-Haris. Al-Haris na aneuk, itulah Abu Sufyan. Berarti kan secara garis silsilah keturunan, Abu Sufyan ngon Nabi Muhammad sepupu. Karena yah Abu Sufyan yaitu ngon yah Nabi adik abang. Kheun lé Abu Thalib, "I kah soe keu Muhammad? Maksud lôn bék roh awak kah nyang na silsilah garéh keuturonan keuluwarga tanyoe. Ka tem gabong ngon gob untuk kapoh keuluwarga kah, hana utak tuha-tuha bangai." Teuma. Kheun lé Abu Sufyan, "Brat keu kèe ngon Lahab geutanyoe. Nyoe kupeugah bak awak kah, beuh. Andai kata duroh bulée Muhammad seuleumbar saja, langkahi mayatku." Kheun lé Abu Lahab, "Nyoe ka meu'en manyét ka hék nyoe." Geuteubiet jih Abu Thalib, teubiet jih Abu Thalib. Kheun lé Abu Jahal, seungab lheueh, hana jaweueb sapeue. Kheun lé Abu Lahab, "Peue kah ma keuh, kah peue na kajaweueb?" Ka Abu Thalib hana geujaweueb, "Kèe meunoe." "Adam deh ka jeuet kajaweueb, i kah kah yo keuh si, peue kapeugah?" Mupakeh teubiet keudroe-droe na. Kheun lé Utubah, "Boh bék lé mupakeh, bék lé mupakeh. Tanyoe saboh geurumpok nyoe hanjeuet mupakeh. Dak surah ijak ceurapée, bék ikot cok kah, bék icok kah lé ceurapée, saboh geurumpok sigoe cok ju keudeh. Sabab saban paléh." Ureuëng syiek nyang tuha nyang berbahagia, neuteubiet Abu Thalib. Apakah selesai sampai di situ? Tentu saja tidak. Mereka akan terus melancarkan visi misi mereka, mencari bagaimana cara untuk menghentikan dakwah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syiek lôn, diutuslah perwakilan mereka, yaitu Abu Jahal, untuk mendatangi rumah Abu Thalib. Karena posisi Nabi Muhammad bak watée nyan, yaitu tinggai sajan Abu Thalib. Trok keudeh, tok-tok pintoe lé Abu Jahal. Hiron teuh neukhém watée hana tapeugah haba. Ipike lé gob peue ka héng. Eunteuk, eunteuk jih watée neueu ureuëng ka ikhém. Nyan neukhém nyoe na bu. Nyan teuh hana tapeugah sapeue ka geukhém sidroe geuh. Maka jih kupeugah watée meugreb bék teubiet ka meurampot. Ureuëng syiek. Hai nyoe toh peugah lé nyoe, keujeuet na ruhueng-ruhueng itingoe nyoe, nyoe rhot kèe bayeue nyoe. Kiban nyang pat ruhueng. Maén blah noe dong. Nyang pat pih ruhueng. Oh, jeuet tulak-tulak bapeuen, teunang, teunang, teunang. Iban, tapi hana pulang. Nyoe pih item peugah, nyoe hana item peugah, kan sah pih. Ka jeuet nyan, ka jeuet nyan. Ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, terus dilancarkan visi misi untuk poh Nabi Muhammad. Ureuëng syiek lôn. Nabi Muhammad, Teungku, watée dirancang ineuk poh lagée nyan, ipeugah lé Abu Jahal, "Abu Talib, Abu Talib, nyoe lôn jak bak rumoh droeneuh kon lôn jak mita paki, Abu Talib." Kheun lé Abu Talib, "Keupeue cit kajak keunoe?" "Lôn neuk tanyong na i Muhammad i dalam." "Na." "Meunyoe na i Muhammad, lôn sikrek sagai kupeugah haba," kheun Abu Jahal. "Tamong gata, hai Abu Talib, tapi ingat aneuëk kumun teusiat, bék lé jak dakwah. Bék lé jak dakwah, ngon gara-gara jak dakwah i Muhammad droeneuh habéh kacok ureuëng dum nyan. Terjadi centang perenang di kota Mekah, itu ulah siapa? Ulah ponakanmu Muhammad. Nyan teupeue droeneuh." Abu Talib hana geuteupeue nyan. Ka habéh peugah mandum. Jeuet, ka jeuet, ka habéh. Ka, angkée ilôn kok peugah nyan teuka. Oh, meunyoe ka habéh, ka woe ju. Ya woe ju Abu Jahal. Singoh diutuslah aneuëk buah-aneuëk buah awaknyan jak lu meurata gampông, rata duson, jak lu meudum. Mantong dakwah Nabi. Igisa lom Abu Jahal. "Abu Talib, tanyong bak droeneuh, na neupeuingat lé Muhammad?" "Hai na, meunyoe na pakon mantong jak dakwah? Hai lôn ubé status lôn seorang ayah, kupeuingat. Nyang kuat theun han kubi dakwah, nyan hana hak bagi lôn." Kheun Abu Jahal, "Abu Talib, nyoe kali teurakhir kujak keunoe. Meunyoe singoh mantong kukalon i Muhammad jak dakwah, jangan salahkan saya ketika terjadi pertumpahan darah besar-besaran sinoe beuh. Ingat tutoe lôn." Diancam Abu Talib lé Abu Jahal. Jak woe Abu Jahal. Neukalon mi. Neukheun lé Abu Talib, "Muhammad, neuk, Muhammad, na lôn Abu, keunoe ya." Neuteubiet Nabi. Neuteubiet Nabi neutanyong, "Peue na Abu?" "Ya." "Teuntée saja ya, na tadeungoe lé gata? Na tadeungoe lé gata nyang that nyoe, yaitu jak Abu Jahal jak peugah?" "Na, na, na Abu." "Kiban cara ya?" "Maksud jih kiban cara nyan peue, Abu?" "Kon nyang keu awaknyan menginginkan engkau itu berhenti dalam berdakwah, neu." "Abu, demi Allah yang dalam genggamannya itu adalah nyawa saya. Nyang yue dakwah lôn, Abu, Allah. Maka saya tinggal menunggu perintah untuk berhenti yang datangnya perintah tersebut dari Allah. Ijih jak hentikan lôn dakwah, emang watée lôn kuat dakwah peue jih yue? Maka lôn hana akan lôn hentikan." "Ya, ya, ka eu ipeugah bunoe, yaitu meunyoe hana tahentikan dakwah, akan terjadi pertumpahan darah. Kiban cara nyan, lôn ka tuha, meunyoe teukeudi poh gata neu, hai lé kubantu." Nyang peue lom peureulée 100 ribée teuh peue kée. Jadi, ureuëng syiek yang berbahagia, Nabi Muhammad teuh neudeungoe meunan mi, weueh neuron. Weueh neu, seolah-olah peue hana lé ureuëng nyang peutheun beliau. Hai neupeugah di alé, mi peugah dapat kupeue hina lé, idok kumiet kacoe nyoe kupeugah haba. Enteuk teuh gadôh konten idok kubaca doa, kuwoe bék meudaleh keu lôn. Bék na ureuëng nyang meudawa keunoe. Neu pura-pura, pura-pura PKI. Ureuëng syiek lôn. Neukheun lé Nabi Muhammad, "Jeuet Abu, meunyoe ka Abu peugah meunan." "Maksudnya?" "Jeuet Abu." Lé neukheun jeuet, neutamong Nabi mi. Weueh. Hana ureuëng hana weueh tadeungoe kisah nyoe mi meutuah. Neutamong Nabi geutanyoe. Meunyoe surah geutanyoe, tacok ija krong sikrek, kita lentangkan ija krong, cok pakaian, pakaian Nabi kan jubah, jubah-jubah nyang ka lusoh, teungku nyang meucok tempe-tempe, ya. Neucok padum potong, neupeuduek keunan, serban beliau, neubungkôh mi, neutijik lé Nabi, neuteubiet dari rumoh. Hana ureuëng hana weueh mi meutuah. Nabi nyang geutanyoe muliakan, Allah peumulia. Neuteubiet Nabi neumat ija krong. "Abu, lôn lakée idin, Abu." Teukeujot Abu Thalib. "Muhammad, ho taneuk jak neuk?" "Bah lôn jak mantong, Abu." "Hai neuk ho tajak?" Meunoe bu lôn walaupun hana meuho tujuan, lôn sayang that keu droeneuh. Neuhirö lôn, neubi péng jajan, dumpeue neupeunuhi keubutuhan lôn, bék sampai jak awaknyan teuk jak poh droeneuh, ilôn hana rela. Awaknyan beurmusuhan tok ngon lôn. Bék ngon gara-gara lôn teuk ipoh droeneuh. Droeneuh kon ka tuha neupeugah, hana lé teunaga, ka leumoh, hana ék neubantu. Maka meunyoe gara-gara lôn ipoh droeneuh, izinkan Abu, lôn lakée idin mantong. Hana geuteupeue jaweueb lé Abu Thalib. Nabi neulakée idin, neucok ju bajée neujak ju. Kira-kira ka na sibak tiang, teuingat Abu Thalib, "Saya kan menerima amanah dari orang tua saya untuk menjaga Muhammad." Bahkan, neuwasiet lé ayah droeneuh nyan, yaitu Abdul Muthalib, "Hai Abu Thalib, neupeuleubeh keu Muhammad nyoe. Neupeuleubeh. Meunyoe gata na makanan taneuk bi keu aneuëk droe, peuleubeh makanan nyoe keu Muhammad ilée. Na péng gata 15.000, tajok keu Muhammad 10, keu aneuëk gata 5.000, tapeuleubeh Muhammad nyoe," neuwasiet. Tapi uroe nyoe Muhammad ka beurangkat, baru sadar Abu Thalib. "Muhammad, neuk, neuk tagisa, neuk gisa." Dikheun Nabi, "Bék Abu, lôn sayang that keu droeneuh, bék ipoh droeneuh. Muhammad gisa ya. Deungoe, deungoe Abu neuk, gisa." Neugisa Nabi. Ya. Ata bunoe tanggap hana. Ata nyang lôn peugah-peugah bunoe, tanggap hana lôn peugah, ya. Pakon meunan Abu? Lôn tanggong jaweueb ateueh gata Muhammad. Baik gata yaitu sehat, sakit, apapun yang terjadi ateueh gata, saya tanggung jawab. Ini janji saya dengan orang tua saya. Muhammad, peutamong bajée-bajée keudéh dalam, lagée biasa lom, lagée sot lom, teuh tengok hana keujadian sapeue. Tapi Abu, eunteuk ijak awaknyan ipoh droeneuh, soe nyang tijeuet cukéh gata Muhammad, ngon nyawöng lôn gantoe uroe nyoe. Baru seunang até lom Nabi meutuah, neutamong dalam nyan kon cukôp mudah-mudah. Paleng brat tantangan tapeugah agama Allah, keubeunaran agama Allah nyoe memang brat. Tetapi yakinkanlah, Allah tetap bersama geutanyoe nyang dari mana hati nyoe yakin benar-benar ikhlas karena Allah, Allah akan neubantu. Allah neubantu tanyoe. Tapi beubeutôi karena Allah. Até nyoe bék pernah goyang. Yakin, nyoe lôn jalankan yaitu amanat dalam agama lôn untuk lôn sampaikan agama hanya karena Allah. Yakin Allah tetap na sajan geutanyoe, tetap bantu. Kiban watée Nabi neuseumayang dikeue Ka'bah. Ya cok lé Abu Jahal ék unta. Ineuk siram, ineuk siram, ya. Kok le keajaiban-keajaiban, deuh lé unta, deuh lé singa, teungku, ineuk seurang Abu Jahal, sehingga ék nyan meutunggeng ateueh droe. Itu semua pertolongan Allah, di luar nalar, di luar dugaan. Ureuëng laén han di-eu meutuah. Maka jih béklah geutanyoe peukheun meusireuek lidah. Na ureuëng nyang peugah hanjeuet khauri mulod, bék beungéh, bah meunan deh. Peudai lé tapeuhabéh hareuta nyoe tapeugét-peugét khauri geuyue hana geuyue, bah meunan bék beungéh-beungéh, bék. Tanyoe nyang mantong tatem korbankan hareuta untuk Nabi, peugét ju khanduri mulod meutuah. Meunyoe na ureuëng nyang han geutem khauri mulod, ah meunan keudeh tapeugét ju tanyoe. Kira-kira ka abéh masak mandum, ka tinggai pajoh, nyang hanjeuet peugét mulod bunoe nyang undang. Teungku, khauri mulod bid'ah nyoe. Nyoe bid'ah hanjeuet peugét. Bék neupeugét. Pat nyang ka masak nyan uet mantong. Biasa jih bid'ah bak beuteubiet péng, nyoe uet hana. Idok kali ku-eu. Kenapa berani saya sampaikan demikian? Ngon mata dua ku. Ureuëng nyang peugah hanjeuet khauri mulod, nyan bak mulod le jih uet ngon gob. Na nyang imé kantong, imé kantong. Maka jih hati-hati dalam neupeugét maulid, bék salah. Bék salah. Pertama, tanyoe neupeugét maulid, tentukan ilée panitia-panitia maulid. Sabab uroe nyoe ulée ureuëng hana timang lé, teungku. Nyoe jih kupeugah, beuneuteupeu dah. Ban neupeuduek panitia maulid, ureuëng nyang hantom eu péng ka masalah. Tapeugah ju nyoe nyak, ka mita leumo lé awak kah, ubé panitia. Jak panitia eunteuk nyang mita kon hinoe, kon hinoe, ideh i langét keutujôh. Mita leumo, yum leumo 8 iteungoh, peugah bak bon teuk 11 iteungoh. Na di Aceh, na di Aceh. Kupeugah meunyoe ureuëng ka kureueng aja, ngon dak barangkapat iduek teutap kureueng aja. Nyan péng mulod ijijeuet pajoh. Nyang leubeh ka lom, péng seumeujid ijijeuet uet. Nyan hai kuteumike keu. Makajih utak ureuëng bèk neueu bak kupiah. Kupiah nyoe kon keu action droeneuh, teuka hi, teuka hi teungku. Akai lagèe engkong hana teupeue nyoe. Akhé zameun nyoe, akhé zameun teungku. Banyak pencitraan di mana-mana. Teuka ureuëng watèe ka meukupiah, ka meuijak ridak, tapike beutôi-beutôi teungku, watèe jak kadang-kadang meunaleueng han bicam. Lagèe Robocop. Tapike tanyoe, saleh that gobnyan, geuh aulia tujoh. Akai geuh pancuri tujoh. Pu dumpu ék nyoe bahaya. Tanyoe hana taingat bahwa nantinya ada hari akhir, hari yaitu tapeurtanggungjawaabkan peue nyang pernah geutanyoe keureujakan uroe nyoe. Kon meunan-meunan udép nyoe. Andai kata hana hari akhir, hana ureuëng nyang meutheun ngon desya, hana ureuëng nyang meutheun. Pane ureuëng dum teungku, ureuëng-ureuëng nyang muphom, para alim ulama le meutheun. Toh contoh, tergiur kepada harta, meutheun bacut, pakon geuteupeue. Maka nyoe atra nyoe teungku meutuwah, tertuang dalam Al-Quran, neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab." Baca olehmu, hai Muhammad, ma uhiya ilaika, apa-apa yang diwahyukan ilaika kepada kamu, minal kitab, daripada kitab suci Al-Quran. Baca Muhammad, tentang apa? "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Ketika ni yue baca, yue pahami tentang sembahyang, "Inna salata" atau "Wa aqimis salah", perintah. Pasti orang bertanya kan, "Nyan inoe carông Allah, carông that Allah." Ketika diperintahkan untuk sembahyang, kita kalau kita baca, lheueh tabaca tapahami tentang apa perintah salat. Pasti orang bertanya, "Salat itu apa? Peue ilée sembahyang?" Maka Allah ikeue neujaweueb keu droeneuh, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang itu dapat mencegah kalian dari perbuatan keji dan mungkar. Paling rayeuk perbuatan keji dan mungkar itulah keubah sembahyang. Meunyoe nyan ka tateujeuet peubuet teungku, ka tateujeuet keubah sembahyang dengan sengaja, nyan maksiet-maksiet laén gohlom pernah teumakot. Dari mana datangnya rasa takut kita kepada Allah? Yang pertama, kenal dulu siapa Allah. Maka mustahil ada orang yang membuat pengakuan, "Ilôn ku iya ku Tuhan." Tuhan teuh, "Keu Allah ku iya ku." Katuri Allah, hana. Tadeungoe? Lagée ureuëng peugah meunoe, "Ilôn ku keu rimueng beureutoh iya ku." Keu rimueng, na katuri kah rimueng, engka hana meukeureumpok tan. Kiban tatuoh peugah yo, sedangkan nyang yo nyan tanyoe hana turi. Inilah bahasa geutanyoe berani mengungkapkan Allah, sementara Allah hana taturi. Mi meutuwah, semakin meunyoe, yaitu peukheun, meunyoe bunoe tapeugah ngon rimueng kan, semakin taturi, semakin taturi, semakin taturi, geutanyoe seumaken yo, seumaken yo keu rimueng, seumaken han tajeuet peutoe rimueng. Tetapi Allah Subhanahu wa Taala, semakin kita mengenal Allah, semakin ingin kita dekat dengan Allah. Lheueh tok beutôi lom, karena tertuang kasih sayang Allah. Ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh merasakan bagaimana kasih sayang Allah tertuang dalam hatinya, nyan teungku hana lé keraguan dalam hati. Contoh yaitu salah sidroe sahabat Nabi geutanyoe nyang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi geutanyoe nyang mulia, hana pernah teumakot neubacakan ayat-ayat Allah di hadapan kafir sekalipun. Kenapa? Beliau yakin bahwa ini semua ada konsekuensinya. Kalau memang nantinya saya diserang dan dibunuh, tentu saja Allah tidak tinggal diam. Yakin? Peubuet teungku. Tetap Allah geubantu. Makanya ureuëng syik lôn ingat, kita akan bertemu dengan hari akhirat. Bulak-balik keunan. Kenapa? Peue nyang tapeubuet uroe nyoe, peue nyang galak neupeubuet laju. Leubeh-leubeh lom geutanyoe seorang pemimpin. "Wala taqfu ma laka laisa lahu, laisa bihi ilmun." Janganlah engkau mengikuti sesuatu di mana sesuatu itu engkau tidak memiliki akan ilmu pengetahuan. Hana tateupeue, bék ikut. Bahaya. Uroe nyoe atra hana teupeue, ada nama iming-iming, ada imbalan besar, semuanya ikut. Berapa banyak orang-orang terdahulu geupeutreun bala dengan murka Allah. Uroe nyoe mi meutuwah, di Aceh serba ka keujadian, tapi hana lé ureuëng teumakot terhadap bala Allah. Maka nyoe nyang sabe-sabe lôn suarakan, yang kita khawatirkan, akankah negeri mulia ini, Aceh ini, kembali merasakan bala dahsyat yang datang daripada Allah Subhanahu wa Taala? Nauzubillah. Ya, tengok watée ka keujadian baru. Watée jinoe mantong lalée. Bak warong judi merajalela. Judi merajalela. Lôn nyang hai lôn seumiki, oleh pemerintah pusat sengaja dibiarkan judi online. Kita khawatir dan timbul tanda tanya. Sebenarnya yang punya judi online ini bisnisnya siapa? Pakon pemerintah hai tijik blokir ata nyoe? Tim-tim cyber mereka itu kelas-kelas internasional. Bék na alasan hanjeuet nyan. Memang bisnis awak inan, cuman hana tatijeuet peugah langsung, hana tatusoe soe utak dalang daripada bisnis judi online. Ureuëng nyoe tersebar di seluruh penjuru. Nyang ubit-ubit nyoe idrop laju. Ui, teumewah judi drop. Pakon hai deh iblokir, ka kureueng aja. Itanyoe inoe ka deuh tapeugah awak nyoe geude meujadi deh. Nyang kiban tapeugah, inilah kebijakan daripada pemerintah. Cara cok sikap, geutanyoe pemimpin-pemimpin nyang na lam gampông, jangan tinggal diam. Judi online watée merajalela, Teungku, kalian itu bertanggung jawab. Pak Keuchik ikut ambil alih, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, kalian semua besok akan menanggung resiko atau kejadian di bawah kepemimpinan kalian, termasuk kepala dusun. Mandum na gaji. Nyoe gaji nyoe ialah untuk kinerja geutanyoe paleng ubit, Teungku meutuah. Tingkat kepala dusun, kalon dusun droe teuh maséng-maséng. Dit na ka maksiet meurajalela uroe nyoe, soe na peureumeun? Paleng-paleng tapeugah sidroe dua teuka, nyang ipeubuet-ipeubuet ju. Dinas syariat keudroe. Departemen agama keudroe inan, agama keudroe, ureuëng keudroe. Sang-sang kon tanggong jaweueb tanyoe. Singoh geuhôi teuh mandum teuh geutanyong lé Allah. Itijeuet peutamong péng nyan lom péng koperasi merah putih haram jadah nyan, nyan cukup sakét até ku. Iteupeue inoe ureuëng Islam. Makanya sabe-sabe igése pikiran teuh tapeugah haba nyoe. Nyan teuh tajok sie bui, itijeuet kheun hareuem. Neupeujeuet sie bui droeneuh. Hai keu hareuem nyan. Sie uleue, hareuem. Sie eungkong, hareuem. Péng aneuk yatim, keu haram jadah. Péng ureuëng gasien uet. Meunyoe péng hana hareuem meudoe. Nyan péng riba nyan, Teungku, keuneuk kalon sagai soe na tulak i Aceh. Biasa meunyoe péng, hai, teubiet lidah-lidah bacut na. Meunyoe péng. Riba, dosa riba, Teungku, neulop lah lam kitab. Lam kitab Jawoe kok jan tuléh. Man kamoe, Teungku, kiban cara, ada seorang kepala desa kan, geujak bak lôn gét tanyong, "Teungku, meuseu kamoe tulak kiban cara, Teungku, nyoe?" Hantom tulak. Lagée tu ureuëng tulak geureubak. Tapeugah aju ilôn hana kuteken, hana kupeue, kubék nijok gampông lôn. Kira-kira ék meuresiko? Geupeugah lé peurangkat, resikonya ialah hai bi lé dana gampông. Hebat permainan pemerintah. Neupeugah siat bak pemerintah, lôn peugah, lôn peugah. Neujok nan-nan lôn, neujok alamat-alamat lôn, nomor-nomor HP lôn, neujok siat bak pemerintah. Lôn nyang peugah. Meunyoe ngon gara-gara jitulak péng dana Koperasi Merah Putih nyan, itheun péng gampông, cok péng gampông kajok keu ma keu mantong, ipeugah bak awaknyan. Nyang beureugon hana péng gampông udeb makmu tanyoe bansa Aceh, kon bansa deuk geutanyoe. Keukompakan luar biasa gohlom itamong péng gampông. Pajan péng gampông ka meurusak? Nyang na ngon gara-gara itamong péng gampông, dek na paké keusiek ngon masyarakat. Sadarlah kalian, tanyoe nyoe meuwibawa itu karena hasil bumi melimpah ruah, kon gara-gara ijok péng bantuan lé pemerintah. Jameun hana itamong nyang na bantuan pungo nyan, watée bak khauri kompak ureuëng tuha muda kerja sama meidang lagak ka. Lheueh tamong kong nyan, iteupeugét tenda-tenda barô nyoe ka hana soe peureumeun lé, ka khauri hana soe jak lé. Neupreh woe uroe teuk maté, neuseudiakan pét aju, neusemprot keu droeneuh, neutrom keu droeneuh aju inan. Hana soe peureumeun lé. Beujinoe babah ureuëng meuninggai soe nyang kaya peureumeun that. Jameun na cit Teungku, watée ureuëng meuninggai jameun kan tambo, ya, tambo. Na tambo, muphom tambo deh? Oh, muphom. Meunyoe sigoe, berarti dubnoe umu, meunyoe lhée goe, dum lhée umu, meunyoe nam goe, nyan ka trafal mandum nyan. Nyan asai ka su tambo. Shh. Lôn tanyong bak droeneuh mi, meunyoe jameun ureuëng meuninggai jipéh tembu, na teusoe soe meuninggai? Nyoe keuh inoe hayeue. Hayeue. Makin canggih teknologi, akhlak geutanyoe, persatuan geutanyoe runtuh. Tanyoe hana tasadari tanyoe. Jameun bah lagée tadeungoe su tembu, budôh kak blah di geujak bak kak blah noe, kak blah noe geujak blah noe, geumeusapat laju kan. Nyan geuba laju peue-peue seudeukah bacut sapo geumeupinggang laju. Soe ilée? Peunteng bak kée-kée pitang kurusoe. Meunyoe kon dusoe nyoe, cit taeu bak dusoe nyoe. Nyan ureuëng geuteubiet ramé-ramé teungku. Maka rab-rab soh gampông bak sidroe ureuëng meuninggai. Jameun. Ureuëng nyoe ka canggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan memang ka isetel, ureuëng peugah bumoe ka isetel. Ilôn nyang ilôn teumiki ayah kon. Asai ka na pengumuman ureuëng meuninggai, cit ka imeusu honda teuntang nan ureuëng imeusu honda ngèe. Na, hana kutupat peunyakét nyan saboh. Itanyoe aneuk-aneuk miet ka taseutrom kain-kain. Ka geuwoe bak Allah syedara geutanyoe nyang beunama ngèe. Alah. Asai sikana nyang ikei hai kuteumike aléh trok i langét pih peunyakét nyan. Iji teungoh imé honda itu pun na pengumuman mereka irim lé siat. Jih ka ideungoe cit. Kadang-kadang jih han ideungoe ijak aju, watée keuneuk umum tijih, pak rubah honda maté jih ka keu jih taumum aju. Tapi lagée nyan. Ka musoe teungku, ka musoe soe meuninggai. Tanyoe perasaan terikatnya rasa kasih sayang itu sepertinya sudah runtuh, hana lé. Nyoe mandum tasadari geutanyoe. Teudeungoe na ureuëng meuninggai biasa. Oh, si jih meuninggai. Tanyong lé kak blah deh kiban, hana jak. Enteuk mantong kujak, hana jak droeneuh jih lé. Hana that penting lé. Ini secara berangsuran, sedikit demi sedikit, kasih sayang di antara kita ini diangkat lé Allah. Sampai-sampai enteuk makanya hinoe peureulée ilmu pengetahuan agama per individu. Bék dumpu-dumpu harab bak Teungku Imum. Oh, alah na Teungku Imum. Asai ka meuninggai Teungku Imum, dumpu bak Teungku Imum, dumpu bak Teungku Imum. Padahal kalau ada keluarga yang meninggal itu terutama sekali diembankan kepada keluarganya sendiri. Mandum hira keudroe. Mau nyoe iéleumé teuh hana. Akankah lagée nyan sabe-sabe? Sabe-sabe, sabe-sabe lagée nyan. Trok bak saboh masa nyan ingat. Uroe nyan na sigoe thon peudum. Meuninggai ureuëng teungku, ya Allah. Yo, ti hanjeuet tapeugah pih, naudzubillah. Ban mantong umum teungku sidroe, idih. Inna lillahi. Gohlom tajak pih, gohlom tajak dia memang. Keuneuk tajak ju kudeh ilée, teuka dia. Inna, ka ideh lom. Ka ideh siuroe peuet pat. Na ureuëng nyang tiga ho-ho nyang tajak meutai-tai. Na ureuëng peugah meunoe, malaikat Izrail nyoe ka geutamong lam gampông nyan hana geuwéh-wéh kan. Meunan puyoe-puyoe ureuëng ka. Toh ka dua droe. Enteuk na ureuëng nyang cabak abah lam gampông. Jih biasa bak tujoh idong geude. Keupeue peugah nyan, nyan? Sok tahu meuteun malaikat Izrail nyang geujak meulapor ilée, Pak, tujoh droe beuh. Pungo. Nyang pat geukheun meunoe, nyang ka meuninggai nam. Oke, nyang biasa jih bak tujoh. Gobnyan nyang keutujoh ju geude. Jadi han geupeugah lé singoh. Bahaya that bahasa meunyoe kira-kira hana keupeuntengan iem geude. Cabak hana puléh kai teuh. Bak tujoh keudeh dong enteuk. Na ureuëng peugah, "Nyoe bék that tateubiet-teubiet i rumoh lé." "Pakon?" "Lôn kuwoe bak keudè beukeulaum na kueu nan lagée-lagée malaikat Izrail sang inan." Ka jeuet meunyoe tanyoe mantong teuga-teuga, mantong teuga jantong teungku. Na ureuëng nyang ka lhée uroe ka geupintat, nyan geudeungoe teungku, hana payah pintat teungku. Gak woe keudroe geuh. Bahaya. Nyoe dalam gampông-gampông bacut-bacut mulai retak persatuan kita. Oh, kita nggak percaya, ya sudah, tidak apa-apa kan. Tapi neukalon ukeue nyoe, semakin ukeue, semakin renggang laju-laju hubungan persaudaraan kita. Lôn mau jih keu jameun teungku. Meu'ah. Ban-ban rayeuk lôn, hana tenda-tenda nyoe, nyoe. Kiban cit ngon trien. Meunyoe bék neupatéh haba lôn, neujak bak daerah Beutong atau daerah barat selatan, saboh-saboh teumpat. Memang mereka ka na tenda-tenda meunan, tapi lebih mereka memprioritaskan bagaimana, yaitu tenda-tenda jameun hadir kekompakan. Keunong pidato lôn di daerah Beutong teuh nyan. Trok keunan tahe lôn kalon. Peue hana itamong inoe bantuan-bantuan meuseue, yaitu tenda barô? Na, imita trieng. Meuseue uroe nyoe bak rumoh kak nyoe pesta kan, nyoe ubé lén jalan nyoe beudôh mandum jak lauteun koh kayée. Peugöt tenda ngon kayée. Nyang hinan magun, hinan 7 uroe 7 malam na peue tagun-tagun, mé keudroe tagun keunan peuramé ureuëng rumoh. Atra jameun mantong udeb. Hana Perancis-Perancis nyang lagée uroe nyoe, hana hidang pajoh bu ramé-ramé. Nyoe kan sama lagée neuajarkan lé Rasulullah, hikmah tabi-bi saleuem. Hikmah ubé raya. Na ureuëng teungku nyang memang peukheun peurasaan geuh nyan hana gét ngon geutanyoe umpamanya kan. Lagée-lagée geuh nyan meunoe, peue beungéh geuh nyan keu lôn. Lam gampông na nyan. Peujeuet masam that muka geuh nyan, kadang geuh nyan beungéh, peue teuma salah lôn. Tanyoe teuneuk tanyong han tajeuet. Ban meunyoe lagée keujadian jameun, ban taduek-duek aju, taduek-duek jih ramé-ramé nan ka, ci neucok jih siat. Keubeutulan ureuëng nyang tacuriga lé geutanyoe bak hidang blah déh. Itanyoe kon bak gobnyan tayue cok, bak ureuëng laén. Meupeurasaan ureuëng blah déh. Hana goe beungéh keu lôn, meunyoe beungéh keu lôn, han geuyue cok hidang. Peue lôn cok kak nyoe, nyoe kam sambong lom. Nyoe persatuan jameun. Saleuem neupeugah lé Nabi meunan cit. Makanya teuh meurumpok sesama Islam, itu orang yang paling baik di antara keduanya, soe nyang awai bi saleuem. Neupeugah lé Nabi, neuingat, meunyoe neukalon ureuëng geubi-bi saleuem untuk ureuëng nyang meuturi mantong, nyang hana meuturi hana soe bi saleuem, nyan tanda ka toe that ngon kiamat. Neukalon ureuëng teuh meurumpok ngon ngon-ngon, kong klakson kan, tidit, tidit. Saleuem hana lé. Na meurumpok ngon Teungku Imum, tiang taturi Teungku Imum kan. "Assalamualaikum Teungku Imum." Lewat ureuëng bak jalan, han soe bi saleuem lé, ngon ureuëng meuturi sagai. Padahai hikmah saleuem luar biasa. Meuseu teukeudi tanyoe yaitu na, yaitu hana gét peurasaan lagée haba bunoe kan. Ngon sidroe ureuëng lam gampông nyoe, catoe teutangga tanyoe. Asai tajak bak keramaian teungoh duek-duek tabi saleuem, "Assalamualaikum." Beudôh meu'ah desya. Hana ureuëng nyang teupéh peurasaan, meunyoe pun na, inan puléh keudroe. Ban tajak u yup tenda, bak pesta khanduri kah atau apa saja kan. Hinan teungoh geuduek ureuëng ramé. Biasakan memberi salam, mi pahala ubé raya. Ubé raya pahala ureuëng bi saleuem. Dek na pahala teungku, neupeugah lé Nabi. Paleng le dan rayeuk that pahala keu ureuëng nyang bi saleuem. Dek na pahala, andai kata ureuëng bi saleuem nyan geudong ateueh naleueng, itong naleueng nyang meusambong ngon naleueng nyang geugidong lé gobnyan. Meumpamanya naleueng nyoe meusambong sampoe troh keudeh binéh haluet, nyan itong dub nan pahala ureuëng bi saleuem. Mai tanyong lé gob, "Man teungku, meunyoe kon ateueh naleueng geudong kadang, kadang ureuëng bi saleuem geudong ateueh jalan rabak beuton, ateueh sumen, nyan po tra taitong?" Neupeugah lé Nabi, "Itong ubena na jumlah ôk nyang na ateueh ulée gobnyan, dek nan geubri pahala lé Allah." Itanyong lom lé ureuëng sot, "Man teungku meunyoe ureuëng botak? Ka hana ôk peue taitong?" "Hitong ubena na bulée bak tuboh gobnyan, dub nan geubri pahala." "Man teungku meunyoe ureuëng hana bulée?" "Manyét. Hana lé, meunyoe hana bulée hana teupeue peugah lé ya." Makanya mi meutuwah, biasakan sunnah-sunnah yang diajarkan oleh Rasulullah, marilah sama-sama mi. Droeneuh lôn sama semuanya kita di pandangan Allah. Tinggal tunggu masa sagai. Uroe nyoe nyang teungoh tameulet-let adalah bumi. Nyang pertama, antara geutanyoe sesama geutanyoe bék na lé syok-syok gatéh, bék na lé meudendam-dendam, bék na lé meubeungéh-beungéh. Nyoe kan karab sabe dakwah that-that sot tapeugah sabe-sabe. Karena memang nyoe nyang berlaku tiep-tiep gampông di mana saja. Paké keuluwarga, sabe keuluwarga nyang paké gara-gara eunteuk weuek harta warisan hana sabe. Hana peugah-peugah haba. Nyang abang beungéh keu adoe, adoe beungéh keu abang. Ikheun lé abang, "Kah kalawan yue kée beuh, tanyoe ma dah hana lé, yah hana lé. Meunyoe lôn han kadeungoe, ha, berarti tameuputoh-putoh aju." Nyoe bahaya that. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Han tamong syurga ureuëng peuputoh silaturahmi nyoe. Bék lé kaanggab lôn keu abang kah. Tameuputoh aju keudeh. Meunan maté kée bék kajak. Maté kah pih hana kujak lé. Kira aju kah hana lé lôn, lôn hana lé kah. Selesai. Nyan bahaya that bahasa nyan. Geudeungoe lé Pak Geuchik. Hai awaknyan kayém putôh-putôh dua, ayah awaknyan kok gok akai. Kiban cara tapeugét? Kheun lé Teungku Imum, tajak tanyoe, ya. Tajak tanyoe dua bak abang jih lé tapeugah. Hana gét tanyoe putôh-putôh hanya deungon harta warisan, han sép useuha nyang tameujeuet-jeuet laju keudéh. Jak Teungku Imum, jak keuchik-keuchik, jak peuingat. Nyak, ayah hana lé neuk, mak pih hana lé. Pakon han tameugét nyak, ngat seunang ureuëng chik tanyoe di alam barzakh. Han! Droen Pak Geuchik hana payah neuk rayu-rayu lôn. Ilôn nyang ka kupeugah han, han. Bék ôk leubeh keu lôn nyan, sibak bak geurundong leubeh han jeuet. Peue adoe lagée-lagée jih nyan. Ikei dah hana adoe ka keutan keudéh. Kheun lé Teungku Imum, ka meugét ju keudéh. Hana meugét! Kheun lé Pak Geuchik, nyoe han lheueh geutanyoe. Meukiban cara tajak bak adoe. Rupanya adoe item meugét. Adoe item meugét. Abang lôn memang lagée nyan, kiban cara Pak Geuchik? Ikah ka tem meugét? Lôn tem Pak Geuchik, tapi meunyoe neuyue jak lôn bak gobnyan, kon han lôn tem, gobnyan model ureuëng ilap broh, igeupoh teunteuk. Ilôn han, tapi lôn kok sayang keu abang lôn, sabab kuanggab gobnyan mak lôn, gobnyan yah lôn, tapi gobnyan han geutem. Kheun lé Pak Geuchik, nyoe payah tacok pikeran-pikeran laén nyoe. Peue pikeran? Hai, talapor lah, yaitu bak itu peue kheun Babinsa. Macam ka lheueh geupeugah nunggu hai tem, lôn tanyong bak droeneuh mi meutuah. Lagée nyan teutem putôh-putôh nunggu, putôh silaturahmi, sampai geutanyoe keumbali keupada Allah nyoe hana lom meusambong. Peue taneuk jaweueb di hadapan Allah? Tanyoe kon ka hebat raya mi meutuah, kon ka hebat. Walaupun meu'ah, meu'ah. Neukalon lé droeneuh lôn pakai ija reudak lagée nyoe, kupiah lagée nyoe, peue ka hebat? Nauzubillah, tidak. Lôn mantong sendiri mi meutuah uroe malam tabi lôn ingat, ya Allah. Deuh lam pandangan droeneuh lôn meudahsya. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, bék meukumat ngon desya akhirat. Tabi-tabi. Karena memang pada umumnya kita manusia ini adalah tempat hidup desya. Hana manusia nyang hana desya, hana. Na nabi dan rasul. Seuleubeh bak nyan memang tempat hidup desya bak geutanyoe. Bahkan mi, arahan para alim ulama, andai saja roh tapeubuet saboh keumaksiatan, roh tapeubuet saboh, saboh mantong. Nyan lheueh tatobat deungon seugera, tapeubuet laju keubaikan laén nyang seutara deungon peue nyang tapeubuet keujahatan bunoe. Sikureueng-kureueng bisa meunutupi, tapi ranahnya taubat. Taubat ilée, artinya takeureuja laju keubaikan. Ureuëng syiek lôn nyang meutuah nyang beurbahagia, keubaikan demi keubaikan itu tidak akan jalan. Karena pokok daripada keubaikan itulah salat siuroe simalam limong boh watée. Maka Allah neupeurintah dan neuingatkan Nabi Muhammad, pelajari. Untuk apa? Supaya geutanyoe beutôi teumakot keupada Allah. Ban ka teumakot keupada Allah, lam seumbahyang Allah saja nyang deuh mim doa. Bagaimana berani hari ini kita, yaitu mengucapkan, "Allahu Akbar." Sementara peue nyang neularang oleh Allah mantong geutanyoe keureujakan. Nyang peurtama, lôn himbau keupada peumimpin-peumimpin Aceh, lôn sabe-sabe mim tuah, cukup yo lôn bab-bab riba nyoe mim tuah beuh. Maka kana pernah lam saboh dakwah lôn peugah ilôn, apabila péng riba nyoe mantong jalan dan teutap jalan dijalankan di Aceh, neupreh geulong bala di Aceh. Lôn yakin lôn, kon tameudoa, kon tameudoa. Tapi nyoe arah-arah keu gempa atau banjir besar akan tateumé rasa. Beungéh Allah. Neupeulajari dalam Al-Quran, peue neupeugah lé Nabi Muhammad, banyak para nabi umat-umatnya yang terdahulu geulaknat, geulom bala lé Allah karena tersebarnya kemaksiatan. Masa Nabi Musa, po tra keujahatan, masa Nabi Nuh, po tra keujahatan, sampai masa Nabi Lut. Tapi semua kejahatan pada masa nabi-nabi terdahulu, uroe nyoe komplit hadir pada akhir zaman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barosa kan icambok nyang pat nyan, peue LGBT di Banda Aceh. Berarti kan merajalela ka kemaksiatan di Aceh. Oh, kan melé minyak LGBT nyang neuteupeue kan? Hai ureueng agam imeukawen ngon ureueng agam, lonceng ngon lonceng ipeukawen. Dan ipeugah lom lé awaknyan jeuet mumé ureueng agam nyan, bèk neudeungoe, bèk neudeungoe. Walaupun na watèe tangieng bak nyan, bak YouTube nyan ipeugah, na goe ureueng agam mumé, filem nyan mandum. Hana. Allah Maha Carông. Meunyoe teukeudi jeuet, yaitu mumé ureueng agam, keupeue treun ayat. Pasangan-pasangan inong ngon agam nyan treun ayat yue meunikah ngon ureueng inong. Nyang ban geuatô lé Allah. Tapi mereka ingkar, ilawan Allah. Ureuëng syiek lôn, nyoe keuh seubab murka Allah. Masa Nabi Allah Lut, masa Nabi Lut, beungéh that Allah neupeurintahkan keupada malaikat Jibril, "Jibril, cungke nanggroe nyan, tacungke." 70 ribée sayeuep malaikat Jibril alaihissalam, 70 ribée ngon seuheulai nyan neucungke nanggroe nyan, keudeh u langét nibamé. Neuhadirkan di hadapan Allah, peue neupeugah lé Allah, "Tasumpom u yup." Mubalek langét u yup, bumoe u ateueh, musumpom Teungku meutuah. Tapi mantong cit bijéh-bijéh nyang uroe nyoe teusebar di Aceh. Makanya ini keupedulian bak geutanyoe mandum lah. Dari gampông, dari dusun keu gampông, dari gampông keu gampông-gampông, sehingga teusebar. Na teuingat neuh jameun, lôn bék salah watée nyan lôn pidato daerah Geumpang. Watée marak-marak that ipeutamong péng koperasi ngon Honda Revo, na itamong keunoe? Jujur ya? Awai na ceurapée nyang itamong-tamong nyan. Nyan kan awak Medan cit kafé mi, lillahi ta'ala. Ka lheueh lôn mat bak jaroe, kupeugah, "Kamu orang apa? Kamu tahu dosanya bagaimana ini?" "Pak Ustadz, saya mohon maaf, kami cuman bekerja." "Kamu agamanya apa?" "Saya Kristen, Pak Ustadz." "Boleh saya minta KTP?" Nyoe karena Allah lôn peugah mi, gob itamong keunoe, memang ineuk rusak peradaban Islam Aceh. Lôn teumé keudroe lôn watée itamong Revo nyan, maka teuh lôn pidato di Geumpang, lôn peugah bak masyarakat Geumpang, "Nyoe Teungku bék neujak peugét ngon teupandu, bék neupeugét ngon teupandu." Kami perangkat Desa Pulen mengecam keras dan mengutuk rentenir dan simpan pinjam riba. Kupeugah lôn, "Neulheueh keudeh teupandu nyan, neulheueh keudeh teupandu nyan. Kiban cara neulét bui ngon teupandu, hai plueng bui." Kiban cit mé parang sikrek sapo theun. Beudôh masyarakat Geumpang Teungku hai teumé cok silop Revo nyan hai gisa lé keunan. Uroe nyoe ka icok lé peumeurintah, pegang peuranan meutuah peumeurintah. Ureuëng syiek lôn, ureuëng syiek lôn nyang meutuah, untuk sementara ini tidak semua manusia yang menduduki kursi pemerintahan itu dari golongan manusia, tidak semua. Paleng le nyang keupeureuti Fir'aun dum uroe nyoe duek. Nyan ojol Teungku. Meunyoe lôn bongkar takot-takot han sép watée tapeugah peulaén Teungku. Ha? Apa kheun ojek online nyan? Cukup biadab cara praktek jih Teungku meutuah. Nyoe UMKM lom. UMKM sudah diserukan nanti ke depannya yue pakai aplikasi saboh. Aplikasi beuna saboh. Aplikasi mereka yang mengambil keuntungan. Di mana keuntungan-keuntungan tersebut ketika tatarik kepada undang-undang tidak ada dasar hukum. Tapi miliaran, siuroe sikureueng miliar jeuet jicok péng ureuëng gasien. Nyan uroe nyoe keadaan pemerintahan geutanyoe di pusat. Tetapi alhamdulillah, masih banyak otak-otak Islam, aktivis-aktivis yang hari ini menyuarakan kebenaran-kebenaran yang insya Allah kebenaran nyoe akan neupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala. Cukup biadab. Ipeuék pajak. Ipeugah lé Sri Mulyanto nyan, nanti pemerintah akan menggandeng kepolisian dan KPK untuk memastikan rakyat bayar pajak. Igeulanteue nyan gaji padum hana jipeu jih. Ipeuduek ju pajak. Ideugon takue geutanyoe rakyat. Kemarin kan sampai ada rancangan ya, bahwa nanti di 2026 kemungkinan akan kejadian, tapi nyoe sangkai tapo. Trok bak ureuëng meukat bakso bayeue pajak. Kan ka pungo teubaré pungo, nyang ulée ka hana warah. Peugét ju puang galak. Tapeugét khauri. Atau taduek bak peundé jaga nyoe. Tanyoe aneuk miet muda keunan biasa teumeumang-mumang ulée ka. Takheun-kheun lagu keudroe. Nyan lagu nyang takheun nyan bayeue keunong. Han patéh, uroe nyang keudong ka pungo pemerintah idéh pusat, tapi tidak semua. Brat ka ilhab broh nyoe. Khanduri, tapeugét khanduri, nyan bak ureuëng po rumoh peugét khanduri keunong pajak. Bék neupatéh, bék neupatéh. Dan hana peureulée neupatéh. Tapi enteuk taeu. Inilah seolah-olah gambaran ini sudah mengulang sejarah kita di masa pemerintahan Soeharto. Jameun ka lheueh pernah kejadian. Na, bék lé, lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah teuingat droeneuh TV model pakai tong nyang pakai buka? Berarti ureuëng jameun. Ka trok nyan, petugas iuran. Ilôn kuteumé kalon manyak-manyak lôn nyan. Ureuëng syiek lôn teungku ka ureuëng bangai. "Assalamualaikum." Ka trok ceurapée nyan. Buka pintu, "Waalaikumsalam. Ada apa?" "Mohon maaf, Pak, kami dari petugas iuran." "Iuran peue kah?" "Bapak punya TV, itu kena iuran pajak, Pak. Itangen kena pajak, Pak. Meuseu hana sapeue na, tanoh nyoe kena pajak, Pak." Kheun lé ureuëng syiek lôn, "Bu ka lheueh?" "Belum, Pak." "Meunyoe belum, pajoh bu ilée. Ié ka jeuet beutroe kaju." "Sudah, Pak, iurannya?" "Nyang teuka pajoh tanyoe nyan meunyoe kuyue bayeue baki nyan. Nyan keunong pajak, tiep bayeue nyan ilée." Hana jiteupeue peugah awak nyan kan? Ya rumoh-rumoh laén hana akai meunan teungku ka keujok. Tapike keu nyoe teungku hana le, memang hana le. Contoh bunoe ojek online meuntông lôn peugah kan diinstruksikan oleh pemerintah, dipegang kendali oleh pemerintah, yue pakai aplikasi. Lewat aplikasi teungku ipeungeut meuploh juta rakyat Indonesia, ureuëng-ureuëng gasien dicupat tuleueng sum-sum teungku. Memang beutôi-beutôi iblih laknatullah awaknyan. Mubeuk hana ipike kiban tamita raseuki geutanyoe uroe nyoe. Mandum pajak. Lôn yakin, lôn yakin 100%. Sehingga apabila nyoe ka beutôi-beutôi jalan, meunyoe teukeudi ijak u Aceh, lôn orang pertama teungku nyang kupasoe lampang ngon keu lôn keureuja nyan. Gohlom yo pike. Apa gét ma-ma keu. Uroe nyoe ét minyeuk mantong-mantong barcode lôn gohlom seunang teungku. Barcode yah keu minyeuk, minyeuk Aceh kacok, watée tiap bloe minyeuk barcode. Bak ma keu kayue bloe bék paké. Minyeuk bék lé ka seudot minyeuk Aceh. Nyoe teungku meunyoe hana tatem beudôh meubeudôh lagée nyoe teungku, ka keujeuet meunoe ju keudeh, piôh syara. Bék bangai trok tujoh keuturonan. Nanggroe nyoe nanggroe kaya, jameun kon nanggroe kaya. Tanyoe-tanyoe nyang keureuja pada peumeurintahan, ya, memang tatundok. Tapi kon tak deungoe gob, tagilhô takue bansa. Nyoe ideh takeureuja. Rakyat droe, hai, ma. Baroesa keunan ipeugah lé Sri Mulyanto nyan ka ipeuék gaji DPR kan? Padum reuncana ipeuék kan tunjangan jih kan 100 juta ipeugah. Na ureuëng tanyong lôn, Teungku, meunurot droeneuh 100 juta, cocok tagaji DPR? Lôn peugah hana cocok. DPR nyan nyang cocok tagaji 1 miliar. DPR kobra teunang, teunang that deungoe nyang pat teungku nyang bela tanyoe, teunang teuh. Ipike teungku bangai. DPR nyang cocok tagaji jih 1 miliar. Teutapi, nyan, meunyoe geutanyoe ureuëng beuet na kalimat walakinnahu, akan teutapi, sebelum Sri Mulyanto ipéh palée teuntang menaikkan tunjangan 1 miliar keupada anggota dewan, sigohlom nyan, sigohlom nyan, ijaweueb ilée peurtanyaan lôn saboh. Nyang lôn tanyong adalah, kerja DPR itu apa? Jih peue buet di sampai péh gaji duduek nan, peue buet, ikeureuja peue, hana miteupeue pih. Kebanyakan dari mereka teungku nyang joget-joget, nyang baroesa nan, nyang peureté geuleunteue tho nyan, hana iteupeue jih tugaih di putra nyan. Duduek nan igaji teungku. Buet tan tateupeue sapeue. Oh, taruhlah kata mereka, itu kan untuk membantu kinerja pemerintah. Kinerja dah. Bak awak nyoe jih ka peugah awak sikrek-krek balok. Bak lôn ka jijelaskan. Putra, kinerja DPR itu apa? Kalau memang takalon dalam prosedur, dia kan ada legislatif, ada eksekutif kan. Legislatif kan tugas mereka mengontrol kinerja pemerintah. So pemerintah yang dikontrol teungku, itu presiden. Sementara baroesa watée iduek Pak Jokowi 10 thon, minyeuk 3 minggu 18 goe ék. Kemana DPR? Hana goe keureuja? Inilah fungsi DPR. Tidak membiarkan presiden semena-mena untuk memutuskan lewat perpres, hanjeuet. Tapi semua DPR diam. Bahkan mungkin ada dapat bagian, mungkin. Teungak mandum. Maka jih tiak gaji meuhai-meuhai lagée taboh péng ku. Maka jih ku hana rela ku. Uroe nyoe meunyoe peureulée pajak itu dibayar tepat pada waktunya, tidak usah dipaksa. Tanyoe ureuëng Aceh kan ureuëng hana bayeue pajak, nyang pertama. Tetapi adakah pemerintah itu bekerja, ya, secara transparan? Tidak. Semuanya mereka tutup-tutupi. Baik pikir tanyoe bangai teuh mandum. Di mana dakwah kupeugah tanyoe teungku, maksud jih ngat carông beuh. Walaupun agak keunan nyang tamong lom keunoe. Neuteupeue beurita. Beucarông beuh. Trok singoh teungku meutuwah, ureuëng meukat bakso bakar nyan keunong pajak. Mandum dipeupajak. Ureuëng syiek lôn. Beuh mantong tasinggong. Jameun, jameun. Jameun di Aceh. Hana rumoh sikula jameun. Sikula nyan iyue peugét. Iyue peugét sikula ngat na meulawan ngon dayah. Hana péng, ijok péng lé Belanda, cok péng keu peugét sikula. Untuk pelajaran, kurikulum sekolah kita yang menciptakan. Jok sikula, tapeugét yaitu lahan, lahan pekerjaan, berikan iming-iming kepada mereka. Ijok ju péng dong. Ikheun teuh lé awaknyoe, "Nanti bagaimana kami mengembalikan hutang dengan kalian?" Nanti mudah. Kalau semua rakyat sudah mendengarkan kata-kata kalian, tinggal kalian cekak bak takue, kayue bayeue pajak, pasti bayeue. Jameun kon ka buet-buet Fir'aun nyan nunggu. Uroe nyoe inak populer piôh, bèk neutem, bèk neutem. Kok jai uroe nyoe tabayeue pajak. Tapeugét SIM padum reutôh ribèe ureueng peugét SIM teungku. Péng peugét SIM, pernah pemerintah secara transparan mengumumkan péng peugét SIM dumnoe reutôh triliun itu yang mengalir kepada pemerintah yang dialokasikan untuk pembangunan jalan atau ini atau itu. Na pernah? Ya Allah, ka abéh maté. Lôn meunoe teungku. Lôn peugah lagèe nyoe sayang lôn. Meunyoe bak droeneuh teungku bèk neupeugah nyan, hana problem. Neubayeue ju pajak, neupeuleumak ju boh gob, tamasang keueung boh droe teuh. Sabe-sabe lam keunong peungeuet. Kon mangat that bak tamita péng teungku ulèe lam peungeuet. Aceh nanggroe kaya, meuh meulimpah ruah, minyeuk iteubiet rata sagoe. Tapi pakon cit udép rakyat lôn lagèe nyoe? Ureueng syiek lôn neupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Akan geulimpah ruah lé Allah, yaitu dari langét, dari bumoe teubiet mandum hasil bumi Aceh meulimpah ruah. Meunyoe pun han tatem, tidak ada soal. Tinggai ukeue teungku, serba pajak peuteubiet, jok péng keu ureueng kaya. Kali peugah, mita péng hai ureueng gasien. Bayeue peue kheun awak nyoe kheun, bayeue zakeuet. Bayeue zakeuet. Meuzakeuet nyang ka lheueh tapeuteubiet hana jelas pengeluaran. Zakeuet barô teuh. Nyan hadis riwayat Sri Mulyani. Kan nanti Abu Daud ni, hadis-hadis riwayat hana barang kan. Kheun lé Sri Mulyani, yue bayeue keu awak nyan. Tanyoe gasien mita péng, pumpeuen keu ureueng kaya. Neutem, peubuet laju. Ilôn meutok kuseumiké-seumiké nyoe. Sabab bagi geutanyoe di nanggroe yang penuh dengan hasil bumi, kekayaan bumi, itu tidak dibenarkan sebenarnya untuk pajak. Makanya pelajari kalau memang kita masih berpegang kepada aturan Islam. Lam Islam yang wajib pajak, kafé terbagi dua. Na lhèe, murtad, harbi, dan dhimmi. Kafé murtad, kafé harbi, kafé dhimmi. Kafé harbi nyan na peurintah prang nyoe. Karena kafé harbi nyoe adalah kafé nyang paleng brok ateueh rhueng donya, uroe malam iseumiké bagaimana cara untuk menghancurkan Islam. Kafé harbi. Kafé dhimmi hana neubi prang lé Nabi. Kafé dhimmi adalah kafé nyang tinggai dalam nanggroe Islam. Ijih dipatuh kepada hukum Islam, ipatuh dihormati, nyoe awak nyoe wajéb bayeue pajak kepada ureueng Islam, atau dalam bahasa kitab disebut belasting. Neutanyong bak gurèe-gurèe droeneuh. Nyoe meunoe ka teuputa balek ju, puta balek. Asai ék neutanggong jaweueb teungku hana meudaleh. Ipeugah sama, pajak dengan zakeuet sama. Cuman cara pengeluarannya beda-beda. Iwolah laju. Ini kan berani menyamakan bukan? Bagaimana nanti hukumannya dengan Allah? Hana iseumiké gob. Hana iseumiké. Gob yang penting ikeurija, gaji tetap mengalir miliaran rupiah. Mau lôn, mau lôn. Ka gob mumang idéh, inoe geutanyoe di Aceh bèk jeuet lagèe nyan. Oh, nyoe kon hak geutanyoe, bèk takeurija. Uroe nyoe tapeuleumak aju tapeuleumak. Ini kalon nyang korupsi-korupsi nyang idrop uroe nyoe nunggu, atas perintah siapa, kai korupsi lom, kai korupsi lom. Tapi nyang yue-yue nyan hana keunong sapeue, geutanyoe nyang peubuet nyang tersandung teungku ngon KPK idrop dan sebagainya. Ini merupakan pelajaran lah bagi geutanyoe bersama. Kalaupun tidak mau nantinya kita tersandung dengan hukum Allah di akhirat. Di akhirat enteuk akan tameurumpok mandum, mandum geutanyoe, sidroe-droe geuhôi lé Allah. Droeneuh, geutanyoe juga pemimpin. Bukan hanya ditunyok kepada keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, tidak. Tanyoe mandum juga geuhôi. Pemimpin bagi keluarga, gohlom tameukeuluwarga, pemimpin bagi diri pribadi. Kemana engkau arahkan tubuhmu dikala hidup di alam donya? Padum thon kubi umu, ho kaba umu nyan? Geutanyong lé Allah. Barô tajaweueb geutanyoe, maka ureueng syiek lôn, kalau memang na niet, na niet teuh, oh, ma ilôn di akhirat dan meujeuet bèk kuteumé tamong lam nuraka, inoe kon takeurija. Berapa banyak ureueng nyang ka geuwoe bak Allah, Mandum meulakée, "Ya Allah, neubi, ya Allah, udeb meudua uroe teuk." Keupeue? Lôn neuk sujud dalam rumoh Droen, ya Allah, dalam masjid. Harta nyang na lôn neuk meuseudeukah, karena ka geupeudeuh lé Allah. Tanyoe ka maté geupeudeuh lé Allah. Nyoe pahala seudeukah dumnoe. Nyoe pahala meunyoe tasujud bak rumoh lôn meunoe, geupeuleumah lé Allah. Nyan barô meunyeusal. Uroe nyoe tasia-siakan watée nyan mandum deungon nikmat-nikmat donya. Lét aju sumbayang-sumbayang kubah aju dum doa. Lagée nyan maté, lagée nyan timbul penyesalan siapa pun kita. Oh, dum ulama, ulama ureuëng malém, syarat akan ilmu, ketika meninggai na cit ulama nyang menyesal, dit. Dubnan iéleumé mantong meurasa dit keu bak Allah. Kiban geutanyoe? Geutanyong lé Allah hana hék, Bu. Teubaik geutanyoe meunoe. Meunyoe ureuëng, kana biasa deh, na nyang tuha that-that, bék lôn keunan. Nyang tuha that-that di Jakarta, kana kok tuha kau, kheun lé ureuëng han maté-maté pih jih. Nyan neuturi ureuëng. Jih cukup brok ureuëng. Jameun nyang teken darurat pih jih. Ka meunan ka cikok patéh-patéh, han maté. Mi, pakon ureuëng ladôm ka seb brok teungku, han maté. Dalam satu riwayat, Rasulullah neuduek bersama para sahabat. Neukheun lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, tatem deungoe saboh kisah." Kheun sahabat, "Gét, ya Rasulullah." Neupeugah lé Nabi geutanyoe, "Dilée," bahasa Aceh, atau jameun, udeb sidroe raja, cukup zalém, cukup brok, umu cukup tuha. Asai meurumpok ureuëng nyang hana seupeundapat, ipoh maté teungku raja nyan. Aneuëk-aneuëk miet nyan, meunyoe ipeugah hai bi lewat keunan rot, ilewat kon poh, bunoh maté. Nyang keudum jeuheun, umu cukup tuha. Saboh uroe keunong peunyakét, sakét, brat sakét. Nyoe Nabi deungon cerita bak para sahabat. Brat sakét. Hôi teuk tabib-tabib inan. Tabib-tabib kerajaan. Periksa. Watée periksa, kheun lé tabib, "Nyoe peunyakét nyoe sang rab-rab hana ubat." Beungéh raja nyoe. Kheun bak peungawal, "Tabib-tabib nyoe ka koh takue. Koh takue nunggu, maté." Kiban cit, bék na ureuëng peugah gobnyan sakét keuneuk maté, hanjeuet peugah. Maka yue mita tabib atau dokter spesialis di nanggroe gob, bayeue ngon meuhai, nyang pokoknya raja nyoe bék maté. Jak mita, meurumpok tabib nyan nunggu. Watée periksa raja, hana ubat. Nyoe kon sakét ubat-ubat lagée biasa. Kheun sidroe dendayan lam kerajaan, "Na ubat, tabib?" "Na, tapi agak langka bacut." "Putra?" "Eungkot di laôt nyang hana tom tapajoh lé geutanyoe masyarakat." "Man kiban cara tamita?" "Peugah bak pawang laôt yue mita eungkot nyan." Padahai di laôt hana musém eungkot nyan, hana musém. Sabab eungkot nyan, óh watée musém nunggu, ya teu ié jigrôp-grôp meunoe, lagée eungkot bawai, igrôp-grôp. Tapi payah that untuk jeuet tacok. Lagée nyan jibayeue, yaitu pawang laôt, jak mita nunggu. Walau hana musém, tapi Allah mengizinkan eungkot nyan teungku saboh raga iteumé lé pawang. Puwoe bak kerajaan. Beudôh raja tanyong bak tabib, "Kiban cara tapajoh eungkot nyoe? Bék tagun, pajoh lagée pajoh lé mi ong, pajoh ju meunan jeuet keu ubat." Ipajoh lé raja nyan puléh. Puléh neubi lé Allah. Nyoe Rasulullah nyang cerita bak para sahabat. Puléh, padahai cukup brok, meudrub-drub paléh ureuëng nunggu, tapi meurumpok, yaitu ubat. Walaupun ubat nyan eungkot nyang hana musém bak watée nyan. Allah bi, nyan neupeugah lé Rasulullah. Neusambong kisah nyan lé Rasulullah. Di tempat lain, kata Rasulullah, ada juga seorang raja hampir menyerupai raja nyang bunoe. Tetapi jih raja cukup adé. Atra droe geupeuteubiet geujok keu rakyat. Atra rakyat han geucok. Atra droe geuh watée geuneuk pajoh geu-eu na ureuëng deuk, keu ureuëng deuk geujok, paleng gét akai. Santeut umu, santeut tuha. Sakét, saban sakét. Kheun ureuëng nyoe, raja idéh ureuëng nyan ya eu tabib-tabib spesial. Bukon ya eu ju bagah, peureulée that nyoe gét that peumimpin nyoe, raja tanyoe paleng gét ya eu. Ijak tabib nyan keunoe, ipeuriksa, nyoe raja nyoe sama lagée peunyakét raja jih. Mampu ubat eungkôt nyang hana teupajoh lé manusia pada umumnya. Mampa tamita, nyoe teungoh musém eungkôt nyan geukheun lé tabib, i laôt kôb jai bapo-bapo. Jaklah pawang laôt jak mita teuk eungkôt nyan teungku. Walau teungoh musém, walau dubnan jai, tapi meusidroe hana beurhasil icok walau saboh eungkôt, meusineuk han meuteumé. Rasulullah teungoh geuceurita nyoe. Sampoe woe lah pawang laôt jak bi beurita bak tabib, "Tabib, walau teungoh musém eungkôt nyoe, tapi kamoe hana beurhasil untuk meudrop eungkôt nyoe meusaboh, meusaboh." Hana treb raja adil nyang bijaksana bunoe pun menghembuskan nafas terakhir dan kembali kepada Allah, meuninggai. Para sahabat kan agak peukheun bingong cit. Neutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa maknanya? Pakon jih raja nyang cukup brok, paléh that-that ureuëng, pakon jih hana musém eungkôt, tapi pakon Allah geubri eungkôt mangat jeuet keu ubat ureuëng nyang paléh bunoe? Pakon nyoe raja nyoe cukup gét, adak meudeh nyang layak yaitu geubri ubat, raja nyoe kon raja jih?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Meunan kheueh siklus dalam keuhidupan geutanyoe." Jih raja nyang cukup brok jih, Allah geubri eungkôt sebagai ubat agar Allah memberikan kesempatan kepada dia agar ada ruang untuk bertaubat kepada Allah. Nyan jawaban. Geupeuudeb lom, maka han maté-maté. Allah geubri peuluweueng, geupeuudeb lom, geupeusehat lom, supaya dia sadar dan cepat-cepat bertaubat. Watée jih maté jiwoe bak lôn bék na lé desya, beujiwoe bak lôn dalam keuadaan suci. Man raja nyang gét akai? Dalam ileumé Allah, raja nyan apabila puléh singoh ngon gara-gara biôk mantong salah haba peurumoh, peurumoh-peurumoh akan ipoh, jih akan keumbali keupada jahat, maka roh na gét hana lé ubat, cok pulang dalam keuadaan gleh dan seulamat, yaitu di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih teuh ureuëng gét na tuha-tuha han maté-maté lé geuh nyan. Ureuëng cukup brok, nyang gét-gét keucok pulang laju. Keunapa? Bék sampai meurumpok ngon brok lé. Jadi ureuëng-ureuëng nyang yo keu maté meunoe peugah, "Berarti tanyoe beubrok-brok bacut. Meunyoe brat-brat that gét bagah meuninggai." Meunyoe brok teutat teungku, takot han item gét lé paki. Maté dalam keuadaan brok nyoe paleng bahaya. Bung meuninggai, tamong lam kubu, lôn tanyong bak droeneuh, phon that trok malaikat peue malaikat? Hana jawaban. Hana ureuëng meuninggai nyoe. Watée ureuëng meuninggai tamong lam kubu, nyang phon that trok malaikat, malaikat peue? Nyan keuh salah. Malaikat ruman, malaikat ruman nafai. Watée tanyoe teuéh teungku, ka lheueh geusubée ngon tanoh, ka geuwoe ureuëng, trok malaikat ruman, geubri saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Maáh, nyoe ka meunoe tanyoe keudeh. Neumat bak takue tanyoe lé malaikat ruman geupeubeudôh." Duek. Itanyoe tahe taeu teu malaikat. Takheun itanyoe, "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat ruman. Allah peurintahkan jak saweue gata." "Mampu buet droeneuh keunoe?" Neupeugah lé malaikat nyan, "Lôn neupeurintah lé Allah untuk geuyue tuléh ubena catatan amal droeneuh, baik atau buruk yang pernah engkau lakukan di alam donya, tuléh, nyan tugaih lôn." Neutakheun lé geutanyoe, "Man pat tatuléh?" Neupriek ija kafan nyang na bak tuboh geutanyoe lé malaikat, neujok empat keureutah. Man polopen, aneuk jaroe keu polopen, tuléh. Kan hana tinta, mi, ujeuen ka rhot, mi, meunyoe jeuet neugeusé, neugeusé, ju bacut thon tamong keunoe mantong lôn. Geusé ju untuk meunyoe brat dah teumé cok silop. Geusé. Nyoe kon hana tinta, kiban cara tatuléh, geukheun lé malaikat, cok ié babah kah nyan keu tinta tuléh. Mandum akan merasakan hal yang sama, Teungku. Mandum. Mulai tatuléh amal-amal kebaikan, lheueh tatuléh kebaikan-kebaikan, Teungku, watée keuneuk tuléh keburukan, hana aneuk manusia nyang jeuet tuléh, Teungku. Nyoe hinoe kon tanyoe ka keunong dot buet malaikat ruman. Geuyue tuléh ubena, Teungku, persoalan. Ini sebagai apa? Sebagai alamat geutanyoe óh lheueh nyoe ho tajak, ya keuh sesuai nyang tatuléh nyoe. Neucok teuk nyang catatan nyoe bunoe, neugantung lé malaikat bak takue geutanyoe, geulakée idin malaikat nyan, barô trok Mungkar wa Nakir meudoa. Putra teuneuk jaweueb inan. Han selesai-selesai persoalan nantinya. Makanya kurangilah dosa, kurangilah berbuat zalim, kurangilah, kalau bisa tinggalkan segala kemaksiatan. Satukan kembali persatuan geutanyoe, baik deungon masyarakat, tetangga, geutanyoe ban saboh gampông. Tameugét-gét, tameujroh-jroh. Kalau berbicara dosa, neupeugah lé Nabi, "Kullu ibni Adam khatta'un wa khairul khatta'ina tawwabun." Tiep-tiep aneuk keuturonan Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Sebaik-baik mereka yang mengerjakan dosa, segera sadar dan segera kembali ke hadapan Allah, yaitu dengan jalan bertaubat kepada Allah. Ureuëng syik lôn, sudahkah kita bertaubat? Mandum payah tataubat, sabe-sabe payah tataubat. Sikrek salah tamarit, woe tataubat. Meunyoe na teumakot keu maté, Luqmanul Hakim neupeuingat bak aneuk geuh nyan, "Aneuk lôn, bék tatunda-tunda taubat neuk." "Pakon, Ayah?" "Karena kematian itu datangnya tiba-tiba." Tanyoe hana tateupeue bahwa siat teuk keuneuk maté. Usahakan bék sampai geutanyoe maté takeubah alam donya nyoe dalam keadaan teungoh tamaksiet. Dalam keadaan teungoh tapeuputôh-putôh taloe silaturahmi, nyoe tausahakan. Maka sabe-sabelah gata dalam bertaubat kepada Allah. Ketika tiba-tiba trok Malik Maut, kembali geutanyoe hana tapuwoe dahsyat. Coba bayangkan dosa nyang ka lheueh tapeubuet hana teumé-teumé taubat, hana teumé lakée amphon, hana teumé lakée meuáh bak manusia, Teungku meutuah. Tiba-tiba trok jemputan geutanyoe kembali kepada Allah. "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Akankah geutanyoe kembali ke hadapan Allah sementara tuboh nyoe berlumuran dengan dosa? Tanyoe berhadapan dengan Allah. Neutanyong lé Allah, "Jameun gata lôn kirém keu alam donya dalam keadaan fitrah, bersih, tanpa tanggungan apa-apa. Kenapa pada hari ini ketika kalian kembali ke hadapan-Ku berlumuran dengan dosa?" Pakon nyoe? Neupeugah lé Allah, untuk peugleh desya nyoe, "Fa inna lahu jahannam." Tamong keudeh jak peugleh lé. Nyoe bék sampai tateumé rasa. Yang namanya desya mandum Nabi usapo, tapi segerakan untuk bertobat. Karena ajal kita tidak tahu kapan ajal kita itu sampai, Teungku meutuah. Hana meudaleh ngon sakét, maté hana meukayét ngon sakét. Bék tang-tang droeneuh ilôn gohlom sakét, tang-tang meutueng teuga. Kon ngon sakét peunentuan maté. Maté nyan keuteuntuan jih bak ajal. Maka ajal tidak ada yang tahu. Meunyoe ngon sakét, nyan Teungku kon adalah keuteuntuan maté. Nyan sabe-sabe taingat. Maka tapeugét droe mulai uroe nyoe, mi ayah yang berbahagia, semua kita juga punya salah. Oh, hana geutem lakée meuáh gobnyan, tajak tanyoe. Kak, tanyoe treb that kamoe beungéh-beungéh. Nyoe ka trok buleuen keulahiran Nabi geutanyoe nyang mulia. Bék lé tapeuputôh-putôh. Meunyoe na salah lôn, kak neupeumeuáh. Itu leubeh kakak adék, abang adék, leubeh-leubeh ngon jiran teutangga, ngon masyarakat. Peue teuma nyang pernah tapeubuet, pernah tacok ata gob, saboh u Teungku wajéb bayeue. Bék sampai ngon gara-gara saboh u Teungku tajak tamong nuraka. Saboh u, pajan tacok u, masa Soekarno jameun. Jinoe ka ék yuem u, padum tabayeue, nyang keu yuem uroe nyoe. Jak bak ureuëng po u, neupeugah, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." Peubuet keunoe, beuklam na kudeungoe dakwah, geupeugah ngon gara-gara saboh u bisa tamong nuraka. Man pakon? Hai lôn jameun na kucu u droeneuh. U lampôh teuh kacu. Lampôh ideh. Bak u kuneng nyan. Patok keu sabe-sabe ku u kureueng boh u, rupanya droeneuh cu. Ka meusi meunoe bék lé neupeupanyang. Beuklam geupeugah lé Teungku bak dakwah, meunyoe hana talakée meuáh ngon atra nyan jeuet tamong nuraka. Lôn yo lôn. Neupeurhaleue keudeh pak jeuet. Han! Pajan ureuëng nyang kacu u lôn? Masa Soekarno. Pajan masa Soekarno padum yuem u, umpamanya. 25 rupiah. Man jinoe meunyoe lôn lakée haleue, hana neupeuhaleue, lôn bayeue jeuet, jeuet. Padum lôn bayeue, Pak? 100 ribée, wajéb bayeue 100 ribée. Ikheun lé ureuëng nyang cuk u, mangat that lagée nyan. Yum 25 tacuk, yum 100 tabayeue, kok brat mangat. Watée neucu jameun na mangat. Nyoe keuh nyoe maka jih geutam cok atra gob, keunan tapulang brat. Bék ilée tacu atra gob, tamutang uroe nyoe kok hék talakée bayeue. Lé kiban ulée ureuëng. Kira-kira memang tanyoe kon tipe ureuëng bayeue utang, bék tamutang. 1000 rupiah jeuet meukumat utang ngon manusia, Teungku beuh. Tawoe keudeh u hadapan Allah, geucok ruh tanyoe geupasoe lam peunjara azeub, Teungku. Nyang beutingat teuh, 1000 rupiah. Makanya suatu ketika kan, na ureuëng teungoh geuba jeunazah. Tiba-tiba neulewat Rasulullah, kheun keuluwarga, "Eh, pat na Rasulullah, tayue dong imum salat jeunazah jeuet?" Oh jeuet, mandum ureuëng kok galak kan. Geuplueng keuluwarga geujak peugah, "Ya Rasulullah, keuluwarga kamoe pat meuneujak salat jeunazah. Jeuet ya Rasulullah droeneuh dong keu imum?" Neubalek Nabi neutanyong, "Bu, na utang, jeunazah nyan na utang?" "Na, ya Rasulullah." "Seumbahyang keudroe." Han geutem seumbahyang Nabi. Neubalek Nabi neuwét bak tikongan jih, trok keudeh, treun malaikat Jibril, neupeuingat bak Nabi geutanyoe, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Rasulullah, lôn treun ateueh peurintah Allah. Lôn tanyong bak gata, pakon han tatem seumbahyang jeunazah bunoe?" "Na utang, hai Jibril. Lôn cukup benci ureuëng nyang maté keubah alam donya dalam keuadaan teungoh beurutang." "Ya Rasulullah," neupeugah lé Allah, "utang manyét nyan ka geubayeue lé Allah. Maka gata neupeurintahkan lé Allah untuk dong salat jeunazah." Neudong lé Nabi geutanyoe. Lheueh dong salat jeunazah, Nabi geutanyoe keumbali nyang meurumpok deungon malaikat Jibril, geutanyong bak malaikat Jibril, "Wahai malaikat Jibril, kok bisa, deungon apa, peue seubab Allah geubayeue utang jeunazah nyoe?" Teunyata mi meutuwah, sigohlom gobnyan geutarék nyawöng di peumuda nyoe, yaitu jimeulakée bak Allah, "Ya Allah, lôn kheun seubanyak mungken kulhu. Dalam sigoe minggu teurakhir nyoe na lôn kheun baca surat Al-Ikhlas. Ya Allah, lôn pulang bak Droeneuh, ya Allah. Utang lôn memang hai